koe hoku kaumeʻa fafale. Kuo u toʻoa ho fakaʻofoʻofa. ʻIkai ha ua ke u toe fakahua. Fai tokoni ā ke u ofi atu ki he ʻAfio. Ko koe pē, Sīsū, hoku ʻofaʻanga. Ko koe pē, ʻeku fakapapau. Sīsū tokoni, Sīsū tokoni ki heʻeku moʻui, ke u fai moʻoni. ʻAloʻofa mai, ohi au mo ke tataki. Hoʻo meesi ke ne ʻiate au. Lave mai hoʻo kelesi, foaki mai ha mālohi ke u fua hoku kolosi. Ke u fononga ʻo aʻusia ʻa ʻitāniti. ʻO, ʻEiki, ko koe pē ʻa hoku ʻofaʻanga. Sīsū, ko koe pē. Holi atu hoku laumālie. fakatataua. ʻEiki, te u hiva ʻaki pē hoʻo ʻofa ʻi he ʻaho pea mo e pō kotoa. He ʻoku ou ʻa hoʻo pekia, ʻikai lava fakamatala. Tamai pea mo e ʻAlo. Ko ʻeku koloa mahuʻinga taha pē, ʻa Sīsū mo e, ʻa Sīsū mo e kolosi ʻi Kalevale. Laumālie hifo mai. Laumālie hifo mai. ʻOku ou tali fiefia hoku koloa mei he ʻaho ni ʻo lauikuonga. Ko ʻeku koloa mahuʻinga taha pē, ʻa Sīsū mo e, ʻa Sīsū mo e kolosi ʻi Kalevale. Laumālie hifo mai. Laumālie hifo mai. ʻOku ou tali fiefia hoku koloa mei he ʻaho ni ʻo lauikuonga. Laumālie hifo mai. Laumālie hifo mai. talaʻofa ʻo pehē, Te u ʻalu ki he Tamai, ʻo teuteu ha nofoʻanga lahi, ke tau fakataha ki ai. ʻO ka tau ʻofa ke tau toe fakataha ʻi he kolo ʻo e ʻOtua, ʻi he kolo ko ʻEva. ʻO ka tau ka tutuku ʻi heni, ke tau māvae ʻi he ʻEiki, pea tau maʻu ʻa e talaʻofa, ko e moʻui taʻengata. ʻO ka tau ka māvae, ʻofa ke tau toe fakataha ʻi he kolo ʻo e ʻOtua, ʻi he kolo ko ʻEva. Folofola mai ʻa Sīsū, Ke mou fou ʻiate au, ko ia te ne kumi hala, loi mo e kakai. Fou ʻa māmani, ʻi he folofola ʻa māmani hono kotoa, ʻi he folofola. ʻOmi honau ngaahi fua, siʻi kau ngāue ʻa e ʻOtua, ʻoku tatau hono hala mo e folofola. Fou ʻa māmani, ʻi he folofola ʻa māmani hono kotoa, ʻi he folofola. Ko e ʻakau ʻoku fua, ʻosi feli ʻa e ʻOtua, ʻoku taʻefaʻaliua hono ngaahi hala. homau loto, ʻi heʻemau manatu, taimi ne mole he fai fakalusa mei tuʻutāmaki, ka tau kavea atu, mālō ne tuʻu ʻi he ʻaʻu ʻa nunuʻa, ʻe Sihova, mohu kelesi ʻo ʻi ai ivi ke tokoni mai, ke lau ikuna ʻa e tau ʻo heli, tau afi he tau ʻo kafa. Faifai ʻo hoko ʻa e ʻaho lahi, mafotu ʻa e ʻEiki ʻi heʻemau moʻui, ʻo kita loto he foʻo manuʻia, polo ʻa e mama he loto poʻuli, ʻe Sihova, mohu kelesi ʻo ʻi ai ivi ke tokoni mai, ke lau ikuna ʻa e tau ʻo heli, tau afi he tau ʻo kafa. Faifai moʻui, kui ʻo toki heli ē. Ka ko hai ha taha ʻe tokanga, ko e tangi ē ʻa māmani. ʻEiki, ʻEiki, foki mei he langi, fuoloa ʻema nofo ʻo talitali atu, ʻafēnai te ke toe haʻu. ʻOku lau ki ha taha ne hifo mei he langi, ko e Fānautama ʻa Tangata, ʻo ne pole tau mo e kovi ʻa māmani, ʻo ne foki hake kuo lava. Ko e tangi ē ʻa māmani. ʻEiki, ʻEiki, foki mei he langi, fuoloa ʻema nofo ʻo talitali atu, ʻafēnai te ke toe haʻu. ʻOfa ʻa hono lava ka mau kaʻanga ē, ʻo mafafa he poʻuli lahi. Foki Sīsū mei langi ʻo toe ala pē, ʻoku vaivai ʻa fai ʻa ʻosi ʻasi. Ko e tangi ē ʻa māmani. ʻEiki, ʻEiki, foki mei he langi, fuoloa ʻema nofo ʻo talitali atu, ʻafēnai te ke toe haʻu. Kole ke u fakamalumalu atu he ʻuhinga pea mo e anga ʻo e ʻaho ni. Tapu mo e tolutolu hama ʻo e ʻOtu Felenite, ʻoku kei kapakuna ʻi Talope, ʻoku kei vilingia ʻi Tafuka. Tapu ki he kelekele ʻeiki ni. Tapu ki he houʻeiki. ʻAve atu ʻiate ia. Tapu kia Mafua mo haʻa matāpule, mo haʻa tauhi fonua. Fakatapu makehe ki he meʻafoaki ʻoku ne ʻepa ʻi hono fakalakipā. Tapu ki he fahu, fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Tapu ki he ʻulumotuʻa. Tapu ki he pīsope, mo haʻa faifekau, mo haʻa fakaʻolunga ʻo e lotu. Tapu ki he uitou, mo e siʻi fānau paea. Tapu ki he sola pea mo e vūlangi. Tongi ia ʻo ke fakatapua. Kole muʻa e faingamālie ke puke ki he faingamālie ko eni. Tataki atu ai e fakafāmili, mo e fakafeau fakaʻosi, mo e tamai, ka ko e kui, pea teliaki e fāmili. Kuo ʻosi e taimi ke tau kamata ai he efiafi ni. Fakafeʻiloaki kiate kimoutolu, Tonga ʻe ua ni ʻetau pīsope ʻofeina, Pīsope Mafi. ʻOku maʻu e faingamālie ke tataki atu ia ʻi he efiafi ni. ʻE maʻu ʻetau fua hiva, ʻe himi 139, lau eni ko e tofiʻa. Tau fakaafeʻi kotoa Loiola Vea, ke ne hoko ko ha faihiva maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni. Ka hili ia, tau fakaafeʻi kotoa Palesiteni ʻo e Finemui ʻa e Uooti Saione, ʻAteleita Niupalau, ke ne fakaava e fakafāmili ʻo e efiafi ni ʻaki ʻetau fua lotu. Ka hili ia, tuku ange e faingamālie ʻuluaki pea maʻa Sione Taliauli Kaulave, ne fai atu ha kiʻi tokoni fakalaumālie kiate kitautolu ʻi he efiafi ni. Pea ka hili ia, te tau toe kole ki he faihiva ke ne tataki meiate kitautolu ʻa e himi 138, Kuo Hopo ʻa e Laʻā. Lau eni, lau eni ko e tofiʻa ne ongo hono lēsisita. Kuo pau ke vetekina, fai ke toʻo meiate kita. Ko e tofiʻa ʻi loto langi, funga ni masani nofo ai, pea ʻe tolonga taʻengata lau ikuonga. Neongo ʻa hono teuʻi, puke ia ʻe māmani. He ʻoku ke ʻilo eni, ko e tofiʻa ʻo e ʻapi. Teuʻi muʻa ho loto ki he huki e kolo ʻoku lau ʻe he poto, ko e tofiʻa ʻoku taʻepopo. Lau eni ko e ʻapi, neongo hono masani, faingofua hono hala, fakatau atu ki mala. ʻOua muʻa ʻe sio ki ʻapi, ʻoku fonu mamahi, sio atu pē ki muʻa, kia Sīsū he moʻunga. Tama heke ke vakai, hoʻo nofo ʻoku fai. Ofi pē ke ngata mai ʻa e nofo ʻi māmani. ʻOua muʻa ʻe nofo lata, māmani faingataʻa, lotu pē mataʻikoloa, talanoa he folofola. Our dear gracious Father in heaven, we, thy sons and daughters, come before thee at this time, at the beginning of our funeral service for our father, our grandpa, ʻAtonaisa Lahola, who has left us. We thank thee for this beautiful evening that thou hast gathered us here safely, for guiding us and keeping us away from harm and danger. We thank thee, Heavenly Father, for the opportunity that our Seinewood family have been able to have ʻAtonaisa as part of our ward. We thank thee for thy spirit that dwelleth within this group. We thank thee for the gospel in our lives and the doctrine that we learn from. We thank thee, Heavenly Father, for the plan of happiness, the plan of salvation, which allows us to reunite with our family and our loved ones on the other side of the veil. At this time, Heavenly Father, we ask thee to please comfort and give strength to the families of ʻAtonaisa, that they may be able to farewell him this week in peace and love. We invite thy Spirit to be with us this evening. We ask thee, Heavenly Father, to please bless his beloved wife, that she may have strength to carry on. Guide our families and our friends who are still on their way here, that they may get here in peace and safety. We love thee and we say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. ʻE tohi ʻa e Fakatātā he vahe hono 3, veesi ʻuluaki pē. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. ʻE hoku foha, ʻoua naʻa ke fakangaloʻi ʻeku fono, ka ke tauhi ʻi ho loto ʻeku ngaahi fekau. ʻE Fakatātā vahe 3, veesi ʻuluaki. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. ʻE hoku foha, ʻoua naʻa ke fakangaloʻi ʻeku fono, ka ke tauhi ʻi ho loto ʻa ʻeku ngaahi fekau. Tapu ki he kilukilua. ʻAfio mei hono taloni ʻoku maʻa pea māʻoniʻoni. Mei he ngaahi fofonga hifo kiate kitautolu. Tapu kia Havea, ki Hateiho, mo houʻeiki. Tapu ki he fale ʻo Haʻa Matāpule. Tapu ki he ʻulumotuʻa. Tapu ki he fahu. Tapu ki he laione ʻoku toka he fakalakepā. ʻAtonaisa, ʻo tali ki hono fakahekeheka. Tapu ki he fāmili kuo huki tonu ai e fakamasiva. Tapu ki he kāinga maheni, kāinga lotu, pea pehē foki, fakatapu ki he pīsope mo haʻa taulaʻeiki. Tatau kiate au ke u ʻomi e kiʻi potu folofola ko eni, ko ha pōpoaki fakamāvae ʻa ʻAtonaisa, folau mo e hola, kiate kitautolu mo hotau fāmili ʻo e efiafi ko eni. Ko e potu folofola ni, ko e akonaki ia ʻa e tangata poto ki hono foha. ʻE hoku foha, ʻoua naʻa fakangaloʻi ʻa ʻeku fono, ka ke tauhi ʻi ho loto ʻa ʻeku ngaahi fekau. ʻAnaua e poto ko eni ki he foha. ʻE ʻi ai e taimi te ke hoko ki he taloni. Ko e pōpoaki ia kuo ʻomi ʻe ʻAtonaisa. ʻE ʻi ai e ʻaho te ke hoko ko e tamai. ʻE ʻi ai e ʻaho te ke hoko ko e tauhi kakai. ʻE ʻi ai e ʻaho te ke hoko ko e tauhi sipi. ʻE ʻi ai e ʻaho te ke hoko ko e tānakiʻanga fāmili. Ka ko eni pē meʻa te ke lava fakahoko lelei ai ho fatongia. ʻOua naʻa ke liʻaki ʻa e fono. Tauhi ho loto ngaahi fekau. Veesi hono 5 ki he 10, ʻa ia ʻoku pehē: Falala kia Sihova ʻaki ho loto kotoa, pea ʻoua naʻa ke faʻaki ki ho poto pē ʻoʻou. Ke ke fakaongo kiate ia ʻi he hala kotoa pē. Pea ke ne fakatonutonu ho ngaahi ʻalunga. ʻOua naʻa ke pehē ʻi ho mata pē ʻoʻou ʻoku ke poto. Ka ke manavahē kia Sihova, ka ke afe mei he kovi. ʻE hoko ia ko e moʻui ki ho pito, mo e uho ki ho ngaahi ui. ʻOua naʻa ngalo ke ke fakaʻapaʻapa kia Sihova ʻaki ho koloa, pea mo e ʻuluaki fua ʻo hoʻo kotoa koloa ʻoku tupu. Ko ia ʻe fakafonu ai ho ngaahi feleoko ʻaki ʻa e mahu, pea ʻe pā ʻa e uaine ʻi ho tataʻoʻanga uaine. ʻIkai ha pōpoaki ʻo e efiafi ko eni, ka ko e pōpoaki mei he laione ko eni ʻoku ne kei toka ʻi he fakalakepa. ʻIkai hano ʻaonga kiate ia, ka ko e ʻaonga kiate kitautolu ʻoku tau kei fononga ʻi he moʻui ko eni. ʻIkai pē ha meʻa te tau toe lava ai ʻo ʻilo hotau tokoua, ʻo ʻilo hotau tuofefine, fakatahaʻi ʻa e fāmili, ka ko e ʻoua naʻa fakangaloʻi ʻa e fono, pea tauhi ki he ngaahi fekau. He ʻoku ne tataki kitautolu ʻi he ʻao, ʻi he hala ʻo e māʻoniʻoni, koeʻuhi ko hono huafa. ʻIo, neongo ʻetau ʻeveʻeva he teleʻa malumalu ʻo e mate, ʻe ʻikai te tau manavahē ki ha kovi. Ko hono vaʻakau mo hono tokotoko, ʻoku ne fakafiemālieʻi kitautolu ʻi he ʻao hotau ngaahi fili. ʻOku ne teuteu ʻa e keinanga maʻa kitautolu. ʻOku ne pani hotau ʻulu ʻaki ʻa e lolo ʻoku fonu mahuohua ʻa e ipu ʻi he ngaahi tāpuaki. ʻOku ne kei fakatokanga pē kiate kitautolu, kāinga, fāmili, fānau, ʻoua naʻa liʻaki ʻa e fono. Tauhi ʻi ho loto e ngaahi fekau. He ʻe muimui ʻene ʻaloʻofa ʻiate kitautolu he toenga ʻetau moʻui. Pea ʻoku ne palōmesi mai ke tau ʻi he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kuo hopo, kuo hopo ʻa e laʻā, hopo ʻi he langi maʻa. Kuo pau ke ne ngingila ʻo ulo ʻi māmani. ʻUke ia ke maʻuna ʻa hoko ʻa e poʻuli. Pea mole ia koe ʻa e ulo ʻo e laʻā. Kuo ulo ʻa e laʻā ke tau hanga ʻa fāmili, kāinga lotu, mo e maheni he efiafi ni, tau fakamālō ki he niʻihi ne nau kau ki he konga ʻuluaki, ka tau niʻihi, ke vahevahe ha kiʻi manatu melie, manatu ʻofa ki he tōʻonga ʻa e tamai pea mo e kui ko eni, ka mo ha kiʻi pōpoaki ʻofa fakaʻosi ki he efiafi ni, maʻa ʻAtunaisa, ko e faingamālie eni. ʻE tuku ange atu e faingamālie ko eni kiate kimoutolu, fāmili, kāinga lotu, mo e maheni. ʻE taha pē ʻoku ne fie vahevahe e manatu ʻofa kia ʻAtunaisa ʻi he efiafi ko eni, pea faingamālie pē ʻetau taimi, ko e faingamālie eni moʻou ʻi he vahevahe ʻa e manatu melie. ʻE fakaava atu pē taimi ni, ko koe pē ʻoku ke fie vahevahe ʻa e manatu melie mo e manatu ʻofa ki he tamai ko eni, ʻatā ʻaupito muʻa ni ke lava mai ʻo vahevahe ʻa e manatu melie, ka te tau toki hoko atu. ʻOatu ʻeta fakamālō māʻolunga kiate kimoutolu kātoa. Pea kimuʻa ke u ʻoatu ʻeku fakamatala, pea ʻoatu mo e tangataʻeiki ko eni, ʻemau tamai. ʻOatu ʻa e fakataputapu kiate kimoutolu hono kotoa. Fakatapu atu kia Savea, kia Teo, Fakatapu ʻe ki Vahu, ʻe ki Petia, pea ʻoatu ha kiʻi fakamatala nounou pē fekauʻaki mo ʻemau tamai. ʻI he taimi ko ē ʻemau feohi ʻo aʻu mai ai ki he faingataʻa ko eni kuo hoko. Ko ʻAtunaisa, ko e kamata mai ia meia Poisi, pea mo Teisapaluma. ʻI ai ʻena fānau naʻe toko nima. Ko e lahi taha ai ko Sene Folau Hola, Tēvita Mafi, Taʻufoʻou Mafi, Pōleʻo Siʻifinau. Pea ko Sione Folau Hola ē, ʻoku mau ʻi ai, ʻoku ʻi ai ʻeku tangataʻeiki. Ko ʻena fānau, naʻe mali ʻa Sione Folau Hola kia Tuituimoeao mei Pea. ʻO na fanauʻi mai ai ʻa e lahi ʻo Sisilia Feʻamoeata ʻImataʻa. Hoko ai ʻeku tangataʻeiki ko ʻAtunaisa Mausia. Faingaʻa, Sione Kaipelea, Mele, Neti, pea mo Siʻi Mōsese. Pea ko ʻAtunaisa eni naʻe mali ia ki heʻemau faʻē ko e fefine mei Tefisi ko hono hingoa ko Hena. ʻO fanauʻi ai kimautolu, kae kimuʻa kimautolu, ko e lahi taha ia kimautolu, ko e taʻahine fefine ko Vaisiliva. ʻIkai ke ngalo, ʻoku fakakau pē ia, ko e lahi taha ia kimautolu. Hoko ai kiate au, Valeta, Vilifeleti, Maika, Mōsese, Tēvisi, Paula, pea mo Tuitui. Pea ko e manatu ki he tamai ko eni, talu ʻeku kei siʻi hake. Ko e tangata eni, naʻa ne tauhi e meʻa ko e fakavahaʻatangata. Pea naʻe fonu pē homau ʻapi ki hono ngaahi kaungā tangata ʻi he taimi kotoa. Pea faifai atu ʻemau nofo, pea naʻe ngāue langa. Ko e tangataʻeiki ni ʻi ai pē ʻene pasikala, naʻe ʻikai ke ʻalu pasi ia ke ngāue. Naʻe ʻikai ke ʻalu pasi ia. Pongipongi, kuo tautau ʻene kasa, mo e fanga kiʻi meʻa kehekehe, kiʻi teunga ʻuha. Pea ʻata pasikala ʻalu ki Havelu. Efiafi fai mai e foki. Ka ʻeku manatu ki he tangata ko eni, ki he tangataʻeiki, naʻe siʻisiʻi ange pē ʻene ʻalu ʻana he pasi, heʻene ʻalu pasi, naʻe lahi ange pē ʻene ʻalu pasikala ʻana. Taimi kotoa ʻene ngāue ko e ʻuhinga ke feinga ke tauhi ʻa kimautolu koeʻuhi ke fakaako mo e ngaahi kavenga kotoa e fāmili. Pea aʻu ai pē ʻene tauhi ʻo mau fakataha heni, ʻo ʻi he pō ni kuo hoko ai ʻa e fakamāvae mo e tamai ko eni. Ke ngata ai, tuʻa ʻofa atu. Tapu pea mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Ko e Vunivalu ʻo loto tatau ʻo e ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai. Tapu atu Lord Havea Tuʻihateho, Mā Nikoleti, Mā Mofale, tapu pē Fahu. Tapu foki he founga e tamai ʻofa ko eni, ʻAtunaisa Mausia Folauhola Kimalinoa Mafi, ʻa ia ʻoku ne toka ʻi he Fakalakipā. Fakatapu eni ki he pīsope, mo e kau tangataʻeiki faifekau. Pea tuku muʻa ke u hūfanga atu he talaʻofa kuo kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga fakaʻeiki ko eni. Kae ʻatā pē muʻa ke u kau atu ʻi he faingamālie kuo ʻomai he polokalama kuo fokotuʻutuʻu ʻe he kau tangataʻeiki faifekau, naʻa nau fai hono tauhi fakalaumālie ʻa e tamai ko eni. Teʻeki ke fai ha manatu melie, kole fakamolemole atu. Toa ko Hanga ʻi Tokelau, ʻia Mafua. ʻOku fēfē ha tō fatongia, ko e toe pē ʻa fānau. Kuo lava mai ʻa e taʻokete ko eni ko ʻEtimani ʻo fakamatala ki he konga siʻi ʻo e piokālafi ʻo e fāmili ʻo ʻAtunaisa. Ka ʻoku ou tui ko e konga lahi ia ʻoku tohi ʻi he hisitōlia. ʻO kamata pea mei he Kilikilitefua. ʻOku ou tui pē kuo meaʻi ia ʻe Tuʻihateho. Kae tuku pē muʻa ke u tuʻu ke fakamahino atu ʻa e motuʻa ni. Lord Havea Tuʻihateho, ko e kiʻi motuʻa pē eni. Ko hoʻo fānau tama au. Ko hoku hingoa ko Kautonga Folauhola. Pea ko e fakatauhingoa au kia Kautonga Maile. Ko e foha siʻisiʻi taha au ʻo e tehina siʻisiʻi taha ko ʻAtunaisa Mōsese Folauhola. Naʻa mau tupu hake pē ʻi Pea. ʻI laumālie lelei pē ʻa Sālesi he taimi ko ia, teʻeki ke ngalo he motuʻa ni. Ka kuo ui au ʻe he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Konifelenisi, ko e tangataʻeiki faifekau ʻa e siasi. Pea ko ho mataʻikoloa ia, Samahave ʻAtuihateio. Pea ʻoku fai fakapae ʻa e ngāue ʻi Vavaʻu. Pea fai ʻa e folau mai koeʻuhi ko e fatongia ʻa e siasi. ʻOku kaungā ʻaloʻalo atu ai ki he feituʻu na, Mali. Tau ʻamanaki pē vave ha taimi ke fakaʻatā mo fakafaingamālie ka tau foki koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻo e puleʻanga pea mo e siasi. Tuku ke u manatu melie, pea ka ʻi ai ha lea ʻe māhehei, ʻoku ou hūfanga atu he loto lelei, kuo kamata ʻaki ʻa e tōʻonga fakalaumālie ʻo e tangataʻeiki faifekau pīsope. ʻOku ou manatu ki heʻeku kei siʻi, kei moʻui pē ʻemau kui, Sione Folauhola. ʻIkai ke u maʻu hake ʻa Tuitui ko hono hoa ia. He ko au ʻoku ou siʻisiʻi taha ʻi he fānau ʻa Mōsese, mau toko ono. ʻI he fānau. Pea u manatuʻi lelei ko mahalo pē ko e kalasi ko e taʻu 5. Naʻa mau mohe vao pē ʻi ʻuta. ʻI Liku. He ʻapi ko ia ʻo Sione Folauhola. Pea naʻe ʻi ai pē kiʻi fanga. Hangē ko e meʻa ʻi pē feituʻu na pehē ki he kāinga Haʻateiho. Ko e fanga pē ʻoku feʻunga hake mo e ʻapi tukuhau ʻoku ui pē ia ko hoto kiʻi fanga. Ka ko e kiʻi fanga ko eni ʻa Sione Folauhola, naʻe ui pē ko Makatūtaha. Ka ko ʻeku manatu melie kia ʻAtunaisa, he ko ʻAtunaisa ʻa e ʻea ki he kelekele. Pea naʻe tuku pē ʻAtunaisa ia, ʻene ongo tuofāfine, mo e ongo ʻeiki māmā, Pole mo Fina. Pea pehē ki heʻene fanga tamai, Tēvita Mafi mo Taufoʻou. Ke nau faʻiteliha pē he kelekele. Ka naʻa ku taimi ko ē naʻa mau mohe vao pē hūfanga he fakatapu, mo ʻemau tangataʻeiki, mo ʻemau fineʻeiki, pea mo ʻemau kui. Ko e meʻa naʻa ku fakatokangaʻi ʻa ʻAtunaisa, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe honge ai e ʻapi ko eni. ʻOku ou fakafuofua mahalo ko e 102, pea mo e ʻeka ʻe 4. Pea ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe ʻAtunaisa ko e tokonaki maʻu pē ʻo e fekau ʻa Mōsese ke ʻave ki he ongo pehitanga, ke ʻave ki he ongo tuofāfine, ke ʻave ki ʻapisiasi. Siʻi kau fakapaea he lotu. ʻIkai ke te foki mai naʻa mau loloa. Kapau pē ʻoku toe ʻi ai ha taha ʻoku fie maʻu ha kiʻi tokoni ki he hisitōlia ko eni, te u fakatātā pē he faingamālie atu ko eni. 2012 naʻa ku ngāue ai he kolisi ko Tupou. Ui e konifelenisi ke u ʻalu ʻo ngāue he ko e veve ʻo e ʻapisiasi. 2012. Pea ʻoatu ʻa e kaungā ngāue mo e taha pē hoku ngaahi tamai, mo na mamaʻo atu, siʻi Tēvita Mausia. Naʻe fiefia ʻaupito ʻa Tēvita Mausia, mo Mele Malinga, Lātūnuku. He ko e taʻu ē naʻa ku lava ai e kanititeiti faifekau. Teʻeki ke u lava he konifelenisi ko ia ʻoku ou folau mai ki heni. Pea u ʻaʻahi ai ki he tangataʻeiki ko eni, ʻeku tamai ko eni ko ʻAtunaisa. Naʻa kei nofo pē mo ʻEtimani. Talanoa mālie ʻa e tamai ko eni kiate au. Ne fiefia ʻeku ʻalu ʻo ngāue he siasi. Naʻa ku ʻeke ange ki ai ʻatu. Ne fiefia pē ʻeku ʻalu ʻo ngāue he siasi. Pea ko ʻene talanoa ai. Kau Tonga, ʻoku ou fiefia lahi ʻo ʻalu ʻo ngāue he siasi. ʻOku ke toe fakamanatu mai ʻa e ngāue naʻe fai ʻe heʻene tamai, maʻa ʻene kui, ʻe heʻene fanga tamai. Kau pehē atu, ko e hā e ngāue lelei naʻe fai ʻe ho tangataʻeiki, ka ko ʻeku kui ia. Ka ko e lea eni ʻa ʻAtunaisa kiate au. Ko Sione Folau Hola naʻe sētuata lahi he taimi naʻe langa ai ʻa e falelotu ʻi Tavi. Ke u māfana pē. Pea ko ʻeku lea ʻi he pō ni, ʻAtunaisa ko ʻeku tatau ia. Ko eni ʻoku ou ʻalu ʻo fai e ngāue naʻe fiemaʻu ke ʻalu ʻo fai. Kuo ʻalu ʻo hoko atu e ngāue naʻe mamahiʻi ʻe hoʻomou tamai, hoʻomou fanga tamai, fanga fakatapu. Pea ko au eni kuo ui au ke hoko atu e ngāue ko ia naʻe fai ʻe hoʻomou tamai. Ko ia ʻoku kiʻi vahevahe pē mo e manatu melie ki he fofonga ko eni. Tangata fofonga malimali. Pea mateuteu he taimi kotoa pē. Pea manumanumelie. Toa ko Hangai Tokelau, Mafua. ʻA e lea naʻe mahei, ʻoku ou hūfanga atu he loto lelei kuo fai. ʻOku ou talamonū pē ia. Pea mo ʻeku salute atu ki heʻeku tamai ko eni, siʻi ʻAtunaisa Mausia Folau Hola ki Mainoa Mafi. Toka ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. Ka ke muʻomuʻa atu ki he ʻapi kuo teu ʻe he ʻOtua maʻa e faʻahinga ʻoku finangalo ʻa e ʻEiki kia nautolu ʻa e feituʻu ko ia. Pehē pē ʻa e kiʻi manatu melie, mo e ʻofa lahi atu ki he fahu, ʻofa atu ki he tama ko Havea Tuʻihateihou maʻa Nikoleti. Pehē kiate kimoutolu kotoa pē, ʻofa atu ki he kau faifekau, fakatauange pē ke tau maʻu ha kelesi mo ha laumālie ia ʻi he pō ko eni. Mālō, leveleva malanga ʻo tatau atu. Kole pē he kiʻi faingamālie ko eni ke te lave ai. Pea ʻoku te tomuʻa tuku pē ha fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ki he fuʻu pangai ʻeiki ko ē. Ko ia ʻoku ne tau atu e ʻunivēsi, kuo ne alasi hono māmani, pea kuo takatuʻu e kolope he vailasi. Meʻa ʻi heni Tuʻihateihou. Pea fakatapu mavahe ki he tangata ko ʻAtunaisa Folau Hola kuo ne fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he feituʻu laʻā ko eni. Fakatapu ki he taumuʻa e ʻaho ni, masiʻi ko Mafi Fakaʻosi Folau. Pea ʻoku fakatapu mavahe ki he tamasiʻi ko Veasiʻi, Havea Tuʻihateihou, kau maʻa Nikoleti. Pehē kia Mafua, kau maʻa Tuituivao, mo e kāinga ʻi Silapelua. ʻAho ni, māfana ʻoku laumālie. Fiha e mau fanga kiʻi putu heni mo e fakalea mai ke u manatu melie. Pea ʻikai ke u fie, ko e ongo ka, ʻaho ni, fakafiefia, ngali tangata ʻAtonaisa. Kuo pule ʻa Sihova māʻoniʻoni. Ke ʻikai ke toe fai ha fefolauʻaki. Kae meʻa mai Tuʻi Haʻateiho. Pea ʻoku fakamāfana ʻene meʻa mai kuo longolongo ʻeiki. Pea ʻoku tau laukauʻaki e fau. Kae ʻumaʻā e kāinga, monūʻia ko ia atu. Ke monūʻia taha pē ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke u ofo ai. Ko ʻeku manatu melie ia he ʻaho ni. Ko e tokotaha ko eni. Tokotaha ʻofa e fonua. Ka ʻoku ʻikai ke puli ia ki ha taha. He ʻoku ʻikai ke toe pehē atu ia ko ʻene haʻu mei Makave. Haʻu mei fē. ʻOfa pē atu ia ʻi Silapelua. Pea tangane atu he ʻaho ni. Feʻunga pē ia mo koe. Fiefia ia e fahu. Māfana ʻi homau laumālie. Pea, ko ʻeku manatu melie foki ʻaku. He ko ʻeku lele mai ʻaku mei Fungatele. Pea, ʻoku ou fakafofonga au e houʻeiki mo e kāinga mei Fungatele. He kuo nau fekau au ʻe Tuʻi Haʻateiho. Tuʻu ʻa manatu melie. Pea ʻaho lea ke mālie. Pea fakamatala mai mo e ʻū meʻa. Pea ʻoku ou ongoʻi au, kuo toe mole kelesi ʻeku meʻa. Pea ko ia, ko ʻAtonaisa foki. Naʻa mau tutupu he ko ʻemau fokoutua ʻi Fungatele. He ko e meʻa ʻoku ou māfana ai. He ko e tofiʻa Tuʻi Haʻateiho, ʻoku fokoutua ʻemau mātuʻa. Laukauʻaki, kelekeleʻaki. Pea ʻoku ou māfana. Pea ko ʻemau tutupu ʻemau feituʻu. Ko e tangata angalelei eni. Pea ko ʻemau felāveʻi, ko ʻemau fāmili ʻa hena. He ʻoku ʻikai foki ʻoku nau faʻa lau mai ʻo fakakehekeheʻi au, Tuʻi Haʻateiho. Tokua ko ʻeku haʻu mei fē, mei fē. Ka ke nau hanga ʻe nautolu ia ʻo laveʻi. Naʻe tuʻutuʻuni he taʻahine fehuhu Kuini Sālote ki he tuʻi. He tuʻi ia folofola ki he Tuʻi Haʻateiho. Ke ʻange kelekele ʻemau tamai. Homau tupuʻanga ʻange sōtia naʻe foki mei tau. Naʻe ʻikai ke foki hamou mātuʻa mei tau. ʻO fakakelekele. Pea ko ʻemau ngāue. Ke fakalangilangiʻi pē houʻeiki. Pea ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai. Fakalangilangiʻi ʻa kau Tonga faifekau. Faifekau mālie moʻoni. Mālie ia pea ʻoku ou talaange te u hanga ʻo tuʻuaki koe ki ʻata siasi. Pea ko ia, kae foki ʻeku manatu melie. Ko ʻatu ko homau feituʻu pea ko hoku kāinga foki ʻo hena. He ko e lau ʻe Tefisi, ko ʻemau lele mai ko e hako eni ʻo Tupa. Fanga mokopuna eni ʻo Tupa. Pea ʻoku ʻikai ke puli ki ha taha Tupa. Pea mau movete mai. Pea ko ʻeku toki ʻilo pē ʻi Nuʻusila ni. Ko hoku kāinga ʻaku ʻa ʻAtu. Ka ko e fiefia ko ē ʻa ʻAtu kia mautolu. Ko faʻa lea ange, ko mau lele, faʻa lele fuki ʻa ʻAtu vakai. Pea faʻa pehē ʻAtu. Ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai, Kaloni. Manu ka mase. Ko mou mai ʻoku ou kei ʻiloʻi ʻa moutolu. Pea mau māfana ʻoku fai loto ʻoku ou pēteliake foki. Pea māfana ʻemau feohi. Pea u talaange ma, ko ʻAtu ko hotau fāmili. Toki ʻilo pē meʻa kau Tonga, kau Tonga fakamālō atu. Tā ko e haʻu ʻa Tuituia mei Pea. Kae lau pē ʻe nautolu ia ʻenau haʻu mei hē, ka ke tala mai ko e haʻu mei hē. Pea ko e ʻoku ou fiefia ai. Pea mau nonofo mai. Ko e fānau ko ē ʻa hena mo ʻAtu. ʻOku ʻikai ke kehekehe ia mo mautolu. ʻI Tonga, ko Manieu Tangutu. ʻI Nuʻusila ni, hangē pē ʻa Mani ko Noke mo Tēvita he mau nonofo. Hangē pē ʻa Mōsese ko Hiki. Pea hangē pē ʻa, ʻikai ke hena Valeti ia mo Mena. Ko Valeti pē au mo Tuitui mo Tākete. Pea Pea ko e anga ʻemau tutuku he funga ʻatele. He ko e funga ʻatele, ʻoku nau feʻofoʻofani tamasiʻi Tuʻi Hape. Ko ʻemau kēkē ia mo Sipola mo e kau fefine. Pea ʻoku fakalanga manatu. He koeʻuhi, hangē ko e lea, he koeʻuhi foki naʻe lele ki Taʻamea atu heni mo e mātuʻa, mo Sione mo e kau tangata. Naʻa nau kumi honau tuofefine ko au, ke nau ō mai ʻo fai hanau kiʻi fakalēlea. Pea naʻa mau tā, ko Malia, ko u tuʻu hake pē ʻo taki ko mau siasi, ke ui ke ʻange hanau silini. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou fiefia ai. He tangata angalelei. Pea manatu melie ko hotau feituʻu. Pea ʻoku ongo ia. Pea ʻoku ʻi ai ʻeku fakaʻapaʻapa lahi ki he taha kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai ke taʻofi ʻeku fiefia, he koeʻuhi foki ko e mālōlō ko ʻa ʻInoke ʻi heni ʻoku ʻikai puli ki ha taha. Mani pē mo fakaʻosi mo pole ʻo kau Tonga siate ia. Mau kei pā. ʻA mālōlō fakaʻosi ʻa mo pole ʻo fungi maʻilo mamose. Talu ʻema tautea mei he ʻaho ko ia. Aʻu ki he ʻaho ni. ʻOku ma fiefia he pule ʻa Sihova. Ke nofo ʻa Vāletia mo Tuitui ʻAositelēlia. Kau ʻalu mo Manu mo Sei ʻo fakakakato loma ʻoku fatongia. Pea ʻoku ou māfana ai. Fakamoʻoniʻi. He ʻoku fele hoku ngaahi natula. Ko e meʻa ʻi pē he Tuʻi Haʻateiho ʻoku ou kiʻi lahi ake ai au. Ko au ia, ʻoku ou foʻi ʻa he fālea. ʻOku ou vave pē au ki he meʻa ʻe taha. Ko ʻene ka lōloa ko ē, te ʻai pē pea tuku e lotu, ka te kiʻi ala hake. He ʻikai ke ʻilo kita ia he te faʻa lotu māhanga. Pea ko ia ʻoku ou ʻofa atu. Fakaʻapaʻapa atu ki he fānau ʻa Pōleʻo. Ke ʻofa atu kia moutolu Lauti. Ke fānau ʻa Neti. Ngaahi fāmili kotoa pē Silapelua. ʻE ka mahuika naʻa tō ha taha. Tau māfana, tau laukauʻaki he meʻa ʻa Tuʻi Haʻateiho mai he pō ni. Pea ʻoku tau ongoʻi māfana, pea tau maʻu ai pē heni, ʻoua te tuku ia ke meʻa ko honau ʻapi. ʻUhinga naʻa tau toe fiu tali malaʻe. Tau maʻu ai pē tautolu ia heni. Pea u fakaʻapaʻapa atu kiate kimoutolu, pehē ki he kau tangata, pea ʻofa atu ʻa Naisi. Tala atu ki Makamaka ʻomau ʻofa. Ko koe naʻa ku ke ʻalu atu. Ko ʻemau nofo, ka mau nofo ʻalu. Kapau naʻa ke moʻui, te ke totolo holo pē ʻo meʻa ki he Tuʻi Haʻateiho he ko e meʻa ʻoku ke moʻui ʻaki. Ka neongo ia ʻoku ou meʻa pē ia ʻoku ou tuʻu hake ʻo ʻai ha kiʻi meʻa ke mou kata ai. Pea ko ia pē, tuʻa ʻeiki ʻofa atu. Ki he pekia, ki he fau, ki he Tuʻi Haʻateiho kae ʻumaʻā taʻahine ko Nikoleti. Kole ke u fakamalumalu atu pē he fakatapu fai atu mei muʻa ni. Fakaʻapaʻapa lahi atu. ʻEiki Havea Tuʻi Haʻateiho, pehē ki he taʻahine ko Nikoleti. Fakafaingamālie mai ʻa e efiafi ko eni. Lau ko e koloa. Tāpuaki kiate kimautolu. Mo meʻa mai. Fafeʻao ki he pō motuʻa ko eni. Tapu atu ki he pīsope. Pea pehē ki he kau taulaʻeiki. Tapu foki ki he ongo matāpule. Tapu ki he fāmili kotoa pē. Liʻaki hoʻomou ngaahi moʻua. Ka fakafaingamālie mai homou taimi ʻi he ʻuha. ke mou ō mai ke tau fakafeʻao mo e tamaioʻeiki ko eni. ʻOku ʻi ai e fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e fakafaingamālie mo ʻene lau. ʻOua te tau lau ko e faingataʻa e ʻuha, faingataʻa e havili, ka tau tali ʻoku tau ʻi ai pea mo Sīsū Kalaisi. Taʻahine Nikoleta, ko e koloa ʻo meʻa mai. ʻOku ou kole pē ʻa e faingamālie ke u kau pē mo au he polokalama he efiafi ni. Neongo naʻa ku ʻosi toʻo faingamālie he efiafi, ka ʻoku ou māfana pē he faingamālie ko eni, Pīsope, kuo ke tuku mai. Naʻe ʻikai ʻi ai ha fakakaukau ia pē, ka ko e moʻoni lau. Tau lau kotoa pē ngaahi meʻa kotoa ko e lelei. Pea ko e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku haʻu mei langi, ʻoku ʻikai ke maʻu ʻi māmani. ʻOku tau totonu ke tau fiefia. ʻOku tau toe nofo tautolu fakamaau holo mo fakatonutonu holo, ʻikai. Tau tangutu pē ʻo fiefia mo e ʻEiki. ʻIkai ʻi ai ha meʻa ʻe fehālaaki. Kau foki mai ki he polokalama he efiafi ni, ʻa e manatu melie. Ko e tamaioʻeiki ko eni, ʻoku ou tui kapau ʻe ʻi ai ha pepa te u tohitohi ai mahalo ʻaho ʻe pō ni, teʻeki ke ʻosi. He ko e tangata mohu talēniti eni. Naʻe ʻikai ke u maʻu hake ai ka nau fanongo, hangē ko e talanoa ʻa e foha ʻo ʻEtimani, ʻe manako ko ē ke ʻalu pasikala. Tā ko ē naʻe toki kimui pē kau kengi paiki ia ʻi Nuʻusila, naʻe ʻosi pē kau kengi pasikala ia ʻi Haʻateiho mo Pea he taimi ko ē. Ko e pehē ko ʻenau meʻa naʻe toe naʻe fai ʻenau ngaahi pasikala ki motuʻa ko Taunaholo. Hono fāmili pē mei Pea, ʻo fakatokoua. Ko ʻenau lele pasikala pē ʻalu ki Tofoa, ʻalu hake hala Liku meʻa ke haʻu ai. Pea ko ʻenau tō lahi, pea ko ʻenau ʻatu ʻa e ngaahi pasikala, pea ko Taunaholo kei ʻalu pasikala pē. Mahalo pē naʻa ku ʻikai ke toe lava, taimi ni. Ka ko e taha hono talēniti. Pea naʻe, hangē ko e lau ʻa ʻEtimani, te sio atu kita he ʻaho ʻe taha kuo lele mai e pasikala, ʻoku māmālie ʻa e ʻaka ia, kae ō mai lele ia. Fiu fakakaukau pe naʻe ʻenisinia fēfē e tangata ē. ʻA e faʻahinga ʻilo ko ia. Pea naʻa ku ʻi ai mo e kiʻi pasikala naʻe ʻomai he pālangi, ʻa te ke ʻalu ʻo lau fai mo puʻi. Lele mai ha taha ia ʻo heke atu ia e fuʻu paini. Ia te ʻōpiko ua foʻi vaʻe. Eke, ko e fata mai pasikala ia ki ʻapi ʻo ʻuluaki sio ki he vaʻa tōmē pea toki luelue mai ki ʻapi ʻo tuku atu he tangataʻeiki. Pea ko e fē hono fakafoki mai, ʻosi foʻi vaʻe ange pē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa hoko ki ai. Ko e meʻa pē naʻa ku fakatokangaʻi, ʻoku ou manatuʻi e foʻi lea ko e kahoki, taimi ni fakamanatu. Ko e kahoki ia kuo ʻosi pikopikoʻi pē ia. Hangē teuteuʻi pē ʻosi mālohi. Kakato kātoa foʻi seti kahoki ko ena. Talēniti e tangata. Tā ko u toe lau, toki mui e kia 10 ia pasikala heni. Naʻe ʻosi kia tolu pē pasikala ʻi Tonga ʻi Haʻateiho he taimi ko ia. He kau ʻenisinia pasikala. Ko e moʻoni lā. E tangata naʻe mohu talēniti hono nima. Ko e meimei ko e taimi tō ʻakapulu, ʻe teu faiva maʻu pē ia he Tokonaki kotoa pē. ʻIkai ke u ʻilo pe naʻe vaʻinga koā pe ʻikai. Ka naʻe ʻi ai e taimi ko ē tau Haʻateiho, ko au mo Supi ʻoku ma vaʻinga. Vaʻinga kalasi ua, ko e taʻu 15 ia ko e hū au he tau kalasi ua Haʻateiho. Ka vaʻinga Supi kalasi ʻuluaki. Pea ko e mau tau mālohi ko eni ʻalu maʻu pē ʻo mai ki Kapai, ʻeke mai kotoa ha meʻa ʻoku fiemaʻu. ʻOku ʻi ai maʻu pē e Tokonaki. Ko e mau tau ia pea mo Liahona he kalasi ua, ko e tau ia Sila he kalasi ua. Mau mālohi ai ko e tataʻo, mo e toe ʻaka fakahū pē, noa ʻa Liahona. Tuʻu mai tangata, Ko au pē mau kiʻi lue mai ki tuʻa ʻo fai ʻa e faʻofa. Talamai, hā e meʻa ʻoku ke fiekaia ai? ʻO ta kai, sai pē ia. Fai kātoa, mono mai. Ko eni, meʻa ʻalu ʻa meʻa. Meʻa tatau pē ʻoku fai kia Supi. ʻE meʻa ke tokonaki, tokonaki, ko ʻene ʻatunga pē. Tone lau kau ʻaki. Fānau ni tuofefine. ʻEiki, ko e ō e fai ko ē naʻe ki Tonga Hai mo Senitolo. Sione kuo toʻotoʻo mai kuo motu e Senitolo ia. Ko e hangatonu ʻa Taipe ki he tangataʻeiki. Lī atu ki ai. Toki lele ange ʻa ʻEtimani, pe ko ha taha kau leka tuku ia ange, ʻosi, ngaahi ia hangē ko ha, ngaahi ʻa ʻInitia, ngaahi sū ko ʻInitia. Lava lele ke te ʻilo kita. ʻOatu e suakapulu ko e foʻi tona pē ua ʻoku toe. Laku atu ki ai, ʻosi, ʻomai hangē pē naʻe ngaahi he ʻInitia ngaahi sū. Mou talēniti ʻaupito, ʻatā ia. Pehē ka no fai vata ʻa e tufunga. Ne kau he kau ō ki Niu Hepeliti. Lahi ō ki ai kau ʻate iho. ʻO ngāue langa meʻa Niu Hepeliti. ʻAlu ai atu. Foki mai ne ngāue ʻi Havelu. Pea ko e talanoa e kau tufunga Nukuʻalofa. Naʻa nau kaungā ngāue fakataha, naʻa nau pehē, ʻoku kei moʻui ʻa ʻAtunaisa. Tali, ʻoku kei moʻui pē ʻa ʻAtunaisa tamasiʻi. Ka ʻi ai ha taha ia ʻi Tonga ni, ʻe nima tatamu ʻa ʻAtunaisa ʻi he plasta. Talamai ko eni, fakasanisani ē ko e plasta. Talamai, ʻikai lava. Ko e kau tama ko eni māpili, ko e kau tama tufunga, lelei foki ʻo Nukuʻalofa, mo Tonga pē. Ka ko e sio ko ē ki he talēniti e tangata ko ē. Mohu talēniti. Ko e ngalo foki ʻanepō ke vahevahe. ʻE ko e talēniti ʻe taha tā penisio. Naʻe kau he fokotuʻu ko ē ʻa e Tuʻi Longomana ʻi Tokomololo. Naʻe kau ʻa, ko ia naʻe tā penisio. Naʻe fanga tokoua pē ʻi Tokomololo. Mohu talēniti. Ko fē, ko e Moena Kaloni. ʻI ai pē hono tokoua ʻe taha ko Fred Silifou, naʻa nau takanga holo pē heni. Tā meʻa. Teʻeki ke ne maʻu atu, kumi ange kau talamai, ʻoku ʻi hena ʻa ʻAtunaisa, pea ʻio. Meʻa tuku atu ko e penisio ē, ke ʻave ki ai. Ko e meʻaʻofa ki ai. Ne ʻiloʻi ko e faiva ʻa ʻAtunaisa. Ko e lele mo nau tā meʻa, moʻoni ē. ʻO neongo pē ko e kuo holo ʻa ʻAtunaisa, kae kei taki pē ʻe Fua Malungahu. Pea mo Feleti Silifou ke ō fai e tā meʻa. Mālie foki. Koloa pē ke maʻu hanau foʻi pia ke nau inu. Tangata mataʻofa. ʻOfa fāmili. Tauhi ki hono fahu. Fanga tuofefine. ʻOfa fanga tehina. Tangataʻi fonua. Fua kavenga e fonua. Pea ʻoku mau lue fie tangata holo. Ui, ko ʻene fua kavenga he kolo Havea. ʻOku mau lau ai pē, ʻa e kolo Kaloni. Pea ke mau toe lau mātuʻa feituʻu ko Haʻateiho pē mo Silapelua. Pea, vahe loto pē ko mautolu pē. ʻOku talu ʻemau tupu, mo e ʻofa Havea. ʻEmau tamai. Kole ai pē ke nofo ai pē ʻi Haʻateiho. Mālōlō e tangataʻeiki. Lahi e felauʻaki, fakafoki, Feletoa, Vavaʻu. Pea kuo ʻosi e lotu Sāpate, kuo hū mai ki tuʻa. ʻOku tala fakafetaulaki mai atu ʻi Halafatai. Kau naʻe meʻa mai pē Havea. Tuku pē mai lei. Naʻa ku ongoʻi fiefia. He ko hoku loto pē. ʻO pehē mai e efiafi taha, ʻa ʻeku taʻovala, ʻoku tuku hake ia ki he ʻapi nofoʻanga. Kuo ngalo e hingoa ia, ʻo lele mai kia Havea. ʻO fai atu e toʻetoʻe mo e kole. Tuku pē muʻa ʻemau tangataʻeiki heni ke kelekele ʻaki ʻa Teiho. Kelekele ʻaki ʻa Mamana Mauʻahu. ʻOku fiefia lahi, lea māʻavea. ʻo foki ko ē ki ʻapi. Toki aʻu ʻa e tamasiʻi ʻo fakahā atu feituʻu mo e meʻa ke fai. Fakafetaʻi, mālō ʻaupito. Nikolai. Houngaʻia maʻu pē au. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga. Fakahoungaʻia. Ko e meʻa pē naʻa ku tokanga lahi ki ai ʻi he muʻomuʻa mai e tehina faifekau ko eni ʻo fai ʻene manatu ko eni. Ko e meʻa pē naʻa ku sio mai ki ai. Ko ʻene tala ko e hingoa foki, ko e hingoa ia mana moʻui. Naʻe tonu ke ne tui mai ha kiʻi meʻa kulokula ke mahino ko e hingoa mana. Ka ʻoua ʻe toki talanoa mālie pē he kau mana moʻui ha kiʻi kapa inu. ʻEke, ʻofa lahi he tehina ko eni fakamoʻui. Motuʻi hingoa ko ia. Ko e meʻa fakapolepole. Koloa pē kuo ne fakaaʻu e folofola ʻaki e hingoa. Ka neongo ia Maumi, tau fiefia kotoa pē. Naʻa ku pehē te ke muʻomuʻa mai kau toki haʻu ʻo vauvauʻi koe, tā ko eni te ke haʻu koe. ʻOfa lahi atu Nikoleti, Havea, Teateiu. Ko e fakaʻapaʻapa lahi ʻo mo meʻa mai pō ni. ʻOfa lahi atu. ʻE kāinga, fakamālō atu ko e ui ko e ngaahi manatu melie, mai ngaahi manatu ʻofa ki he tamai ko eni. Tau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻetau polokalama he efiafi ni. ʻE maʻu ʻetau hiva tupu, ʻe himi 132, tokanga ki he taimi, ʻe fakaafeʻi pē e faihiva, Loiola Vea, ke ne toki fakaʻosi ʻetau polokalama he efiafi ni ka tau lotu tuku. ʻEtau lea tuku ki he efiafi ni, ʻe fakahoko atu ʻe Pīsope Mafi. ʻE kāinga, ko e faingamālie ʻoku lava ke maʻu ʻi he efiafi ni, ʻoku tataki ai e polokalama, e efiafi fakafāmili, pea mo e fakamāvae fakaʻosi pea mo e tamai ko eni. ʻOku ou loto ai ke u kaungā kau pea mo e ngaahi manatu melie naʻe ʻi muʻa ʻiate au, ʻo vahevahe ha kiʻi manatu melie ki he tamai ko eni. Ko e ʻiloʻi ko e ngaahi manatu melie ne tau fanongoa, naʻa ku lave ki he talēniti mo e ʻulungaanga fakaʻofoʻofa ʻo e tamai pea mo e kui ko eni. Ka ko e fakaʻosiʻosi ʻa e moʻui ʻa e tamai ko eni, ʻoku ou lau koloa ai mo lau tāpuaki. Naʻa ku kau ʻi he kiʻi feohi ʻi he taimi nounou pea mo ʻAtonaisa, kimuʻa pea ne toki tali ko au ki he ui ʻoku fai he pō ni. Taimi naʻe maʻu ai ʻe Pīsope Mafi ʻa e fetuʻutaki pea mei ʻAositelēlia, ʻoku ʻi he ʻēlia ʻo Uooti Saione ʻa ʻAtonaisa pea mo Hena, naʻe fakakoloa kiate au pea mo e fānau youth ʻa Uooti Saione. ʻE mau ʻaʻahi kia ʻAtonaisa ʻi he Sāpate kotoa pē ke fakaaʻu kiate ia e sākalamēniti. ʻI heʻeku manatu, mahalo ne ofi e taʻu nai eni ʻe ua ʻe mau fai e fatongia ko eni. Ne u lave ʻi he ʻuluaki Sāpate ne mau aʻu atu ai ki he tamai ko eni, naʻa ne kei mālohi feʻunga. Naʻa ku feinga ke maʻu ivi ke tali e ngaahi fehuʻi ʻa e tamai ko eni, ko hai e pīsope? ʻOku toko fiha e kāingalotu? ʻOku mou lotu he fiha? Naʻa ku feinga ke tali mei ai e ngaahi fehuʻi ʻa e tokotaha ko eni. ʻE kāinga, naʻa ku lava ke muimui ʻa e tamai ko eni ʻo aʻu ki he tuʻunga. Naʻa ku maʻu mei he fānau youth faingamālie ʻo toʻo e sākalamēniti pea ʻai ia ki hono ngutu. Koeʻuhi ko e motuʻa, ʻa e taʻu, pea mo e tuʻunga naʻa ne ʻi ai. ʻE hanga ʻe he palesiteni ʻo e kau mātuʻa ʻo fakakoloa ke hoko ko e fatongia tauhi kia ʻAtunaisa. Pea naʻa ku lele maʻu pē he uike takitaha ke fakapapauʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe tokanga ki ai ʻa ʻAtunaisa. Naʻa ku maʻu e faingamālie mo e fānau youth, e kāinga, ke maʻu e tāpuaki. Kosi hono ʻulu, tāpuaki pea mo ia. Mo teuteu ia hono loki, hono birthday. Kae ʻumaʻā e ngaahi taimi mahuʻinga ʻe māmani, ʻe Kilisimasi, Sāpate Tamai. Ke mau lava pē ʻo kau ʻi hono fakafiefia e tokotaha. ʻAtunaisa, ʻe fakafofonga atu e kau youth, ʻa e fāmili ʻo Saione, ʻemau salute kiate koe he pō ni. Mau ʻiloʻi ho loki, ʻoku ke puli. Manatu melie ki he tamai ko eni e kāinga. ʻOku manatu, ʻe taimi kotoa pē naʻa ku ʻalu ʻo sio ki he tamai ko eni, kimuʻa pea u mavahe, naʻa ne puke hoku nima pea naʻa ne kuku ʻaki e mālohi. Pea naʻa ne fanafana mai kiate au. Talaange kia Pīsope, ʻoku ou ʻofa atu. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku ou ʻalu ʻo feohi pea mo e tamai. Kāinga, neongo naʻe ʻikai ke u lava ʻo ʻiloʻi e puipuituʻa e moʻui ʻa e tokotaha ni, ka ʻoku ou ʻiloʻi ko e tangata naʻe manavahē ki he ʻOtua. Ko e tangata naʻa ne ʻofa ki he ʻOtua. Fanongo ki he ngaahi hisitōlia pea mo e ngaahi manatu melie ʻo kau ki he moʻui ʻa e tokotaha ko ē. Naʻa ku ʻiloʻi ko e tokotaha moʻui fiefia ia. ʻAmusia ʻa ʻAtunaisa. Ne taau mo feʻunga ke talikoa ki he ui ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ne foki hake ki he ʻapi naʻa ne talaʻofa mai. Ne foki. Te ne teuteuʻi ha ʻapi moʻo kitautolu. Kāinga, ʻoku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu. ʻOfa lahi ki he fānau kae ʻumaʻā e fanga mokopuna. ʻI he pongipongi ne pōpoaki ai ʻo ʻiloʻi kuo hiki e tokotaha ni, ne talikoa ki he ʻEiki, kuo ʻosi fakaofiofi atu ki he kiʻi ʻapi ngāue ʻoku ou fakakaungā mai ki ai. Naʻa ku tafoki, kau fakavave atu ki he ʻapi ko ē. ʻI ai e fānau ʻa Mōsese, tomuʻa niʻihi e fāmili. Ka naʻa ku kole ha faingamālie ke u lava ʻo mamata ki he tamai. Neongo naʻe ʻikai ke ne toe lava ke kuku hoku nima, ka naʻa ku lava ke puke hono nima pea u kuku ia, pea u fanafana ange kiate ia. ʻAtunaisa, ʻoku mau ʻofa atu kiate koe. Fakatauange pē ke fai tāpuekina ʻe he ʻEiki e uitou, kae ʻumaʻā e toenga e fānau. Ke fai tāpuekina, ke fakaivia kinautolu ʻe he māvae ʻoku. Neongo ko e tāpuaki mo e misiona ia ne tau haʻu ai ki he māmani, ke tau teuteu, ke tau taau mo feʻunga ke toe foki hake ʻo nofo fakataha mo hotau ngaahi fāmili mo e Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ko ʻene palani maʻongoʻonga ia maʻa kitautolu, ke tau lava fiefia he moʻui ko eni. Ke tau teuteu ai ki he ʻaho peheni, ke tau lava ai ʻo fiefia fakataha pea mo ia ʻi he ʻapi naʻa ne talaʻofa te ne haʻu ʻo maʻu ʻa kitautolu ki ai. ʻOku ou fai eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kole ke u fakamalumalu atu e tala kakato e fonua pea mo e lotu. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ko e ʻUnivalu ʻo e ʻUnivēsi ʻoku ʻafio ʻi loto tatau. Fakatapu ki he Nōpele Lord Havea Tuʻihateifo. Fakatapu ki he Fahu, pehē ki he tokotaha ʻoku ʻuhinga ʻetau lōnuku mai he feituʻu ko eni, ʻoku ʻepa he fakalakepa. Fakatapu ki he fānau kae pehē ki he uitou, pehē ki he makapuna. Fakatapu ki he ngaahi matāpule, ʻa tauhi fonua. Fakatapu ki he kau faifekau, kau sētuata mo e haʻa taulaʻeiki ʻoku tau lōnuku he malumalu e fale ni ko eni. Fakatapu foki ki siʻi fakafofongaʻi ngaahi faʻē, ngaahi tamai. Fakatapu ki he koloʻeiki, Funga ʻAtele, Sila Pelua, pea mo e vai ko Punakilangi. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Aotearoa, ʻe talangata ia ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, kae fakakakato e fatongia ʻo e efiafi ni, Lord Havea Tuʻihaʻateiho. Kole fakamolemole atu, ʻi ai ha toʻofoʻi he efiafi ni, ʻoku ʻikai ke feʻunga mo e taau mo hoʻomou vakai, moʻoni ʻetau lea Tonga ʻoku taka ʻi fonua ko e potopoto ʻa Niumui. Tuʻa e sino, kau ʻeiki e fatongia, pea mo e fekau ʻo e efiafi ni. Motuʻa fakahohaʻa, motuʻa taʻeʻiloa. Ko e tangataʻeiki ka motuʻa ko Filimone Hafoka Mafi. Naʻe fakakakala ʻaki ʻe heʻene ʻAfio ko Uongafonua, Tāufaʻāhau Tupou Fā, ʻa e hingoa matāpule ko Mafi, Tohesopo Tāufaʻāhau. Ko ʻeku lele mai mei he kiʻi kolo siʻisiʻi kau fakaʻofoʻofa taha ʻi Tonga. Pea ʻoku ui ia ko e kolo ʻo e kau pālangi ko Hofoa. ʻOku maʻa pē meʻa kotoa ia he fonua. Mei muʻa ki mui ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito pē fonua ē ko ia. ʻOku hāʻele ʻa e tama tuʻi, ʻoku ʻikai ke ʻalu ʻi ha lalahi. Pau pē ke fou mai ia he kolo ʻo e kau pālangi. Ka ʻi ai haʻaku lea fakapālangi he efiafi ni, ʻoku pehē pē homau kolo ʻo mautolu. ʻE toki malangaʻi e putu Lord Havea Tuʻihaʻateiho ʻapongipongi, ka ko e pō ni ko e manatu melie. Te tau manatu melie he pō ni, ko e ʻuhinga he ʻoku tonu ke tau ʻuna loto, pea tau fakakaukau loto mo ʻaʻapa ki he tokotaha ʻoku haʻana e pō ni. ʻEke mai he ongo mātuʻa vaivai mui hē, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke tui ai e lanu kulokula? ʻO malimali pē pea u pehē ange kia kinaua, ko e pō ni ko ʻeku salute ē. Neongo pē ko siʻi CPS ʻa Hofoa pē naʻa ku ngata ai, ka ko ʻeku salute he efiafi ni ki he tokotaha ʻoku haʻana ʻa e pō ni. Taʻu eni ʻe meimei ua ʻa ʻeku hoko ko e tamai fakalaumālie ki he pēteliake ʻoku tau ʻi heni he efiafi. Mahalo ko e talu ʻene fononga he ngaahi ʻiuniti mo e ngaahi kau, mo e ngaahi ward, pea mo e ngaahi haʻofanga lotu kehekehe. Ka ko e taʻu ʻe ua fakamuimui, ʻe moʻui ʻa ʻAtunaisa. Neongo naʻa ku kei siʻi, ka ko e tamai fakalaumālie au ʻa ʻAtunaisa he efiafi ni. ʻAtunaisa, naʻa ke akoʻi au he taʻu ʻe ua naʻe toki ʻosi. Hili hono hanga he ʻEiki ʻo pakipaki ʻa e mā ʻo tufaki ki heʻene kau ʻaposetolo he hoʻo mohe fakaʻosi, naʻa ne haʻihaʻi ʻi hono kongaloto, pea ne fufulu e vaʻe ʻene kau ākonga. ʻOku ou feinga neongo ʻeku moʻua ʻi he uike takitaha ke fakaʻataʻataaʻi ha foʻi ʻaho pē taha mo hoku fāmili ke u ʻalu ʻo sio ki he tokotaha ko eni. Taimi kotoa pē ʻoku ou ʻalu ai ki he tokotaha ni, kuo ne fakafiufiuʻi au. Ke fota hono ʻulu, ke fota hono nima, ʻo aʻu ki hono vaʻe. Naʻa ma feohi lahi ʻo ne talanoa ʻo kau ki he. He ʻoku nofo pē ʻoku taimi naʻa ku haʻu ai he pō ni ke haʻofanga ni. Naʻa ku ʻilo pē ʻe au ia, ko e hakohako ʻa natula, he ko e kau laione pē. Ko e pō faingataʻa mo fakatuʻu. He ko hai ia te ne lava haʻu ha pō, ʻa ia ʻi heʻene havili pea mo ʻene hako, mo ʻene momoko, ka naʻe nonga mo fiemālie hoku loto, he ʻoku ou ʻilo, ko e tangata loto laione. ʻI he taimi kotoa pē ʻo ʻema talanoa mo ʻema feohi, he kiʻi taʻu ʻe ua naʻe toki ʻosi. Neongo kuo holo hono sino ka ko hono loto, naʻe kei ʻi he funga mana moʻui he ʻapi ko ʻAtele. Naʻa ne lotoʻi laione moʻoni, ʻoku fakaʻilonga he pō ni. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou mātuʻa vaivai mui ko ē. Siʻeku tui mai ʻa e pō ni ke fakahā ʻaki ʻa ʻeku salute pea mo ʻeku fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he fofonga ʻa ʻAtonaisa Maosia Folauhola he efiafi ko eni. ʻI heʻeku fakakaukau ʻi he weekend, ʻaneafi pea mo e ʻaho ni, ki ha fakakaukau te u lava vahevahe. Ke ne lava makapusi, pea ne maʻu e uho mo e lito ʻeku fakakaukau ki he tokotaha ni. Naʻa ku fakakaukau ki he tohi ʻa Mātiu hono vahe 25. Kimuʻa he vahe 25 ʻe kāinga pea mo e fāmili mo e kāingalotu. Naʻe talatalanoa e ʻEiki ki ha ngaahi ʻū meʻa naʻe totonu ke tau nofo taha ki heʻeku fakakaukau. Naʻe talanoa ʻo fekauʻaki pea mo e kuonga fakaʻosi ko eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai. Naʻa ne tala mai, naʻa ne fakahā he vahe 22, ʻoku ʻi ai e kuonga fakatuʻutāmaki. Ke tau sio pea tau vakai ki he ngaahi fakaʻilonga naʻa nāfaki ʻo ʻene foki mai, pe ko ʻene hāʻele ʻangaua mai. ʻOku tau ʻi he uhouhonga ko ia kāinga. ʻA e ngaahi mahaki fakalilifu ʻoku ne uesia fakamāmani lahi. Mo e ngaahi faingataʻa kehekehe kotoa pē ʻo e moʻui ʻoku tau fekuki pea mo ia, ko e ngaahi peau tā ia ʻo ʻene folofola mai kiate kitautolu ke tau teuteu. Vahe 25 naʻa ne talanoa ai ʻo kau ki he kau tāupoʻou ʻe toko 10. Hifo ai e fakamatala ʻEiki ki heʻene ngaahi talanoa fakatātā ʻo fekauʻaki pea mo e tufa talēniti. Ko e fakakaukau ko ē kāinga pea mo e fāmili he efiafi ni. Mei he tohi ko ē ʻa Mātiu hono vahe 25 e konga kimui ʻoku pehē. Pea naʻe toki pehē ʻe he tuʻi kiate kinautolu ʻe ʻi hono nima toʻomataʻu, Haʻu ʻa kimoutolu ʻoku monūʻia ʻi heʻeku Tamai, ʻo maʻu ʻa e puleʻanga kuo u teu moʻo kimoutolu talu mei he kamataʻanga ʻo e māmani. He naʻa ku fiekaia, pea naʻa mou foaki ʻa e meʻakai kiate au. Naʻa ku fieinua, pea naʻa mou foaki ʻa e inu kiate au. Ko e muli au, pea naʻa mou fakaafeʻi au. Naʻa ku telefua, pea naʻa mou fakakofuʻi au. Naʻa ku ʻi he mohenga mamahi, naʻa mou ʻaʻahi mai kiate au. Naʻa ku ʻi he fale fakapōpula, naʻa mou haʻu kiate au. Pea toki lea e māʻoniʻoni ʻo pehē ange kiate ia, ʻEiki, naʻa mau mamata kiate koe ʻanefē ʻoku ke fiekaia pea mau fafangaʻi koe, pe fieinua pea foaki atu ʻa e vai ke ke inu? Naʻa mau mamata ʻanefē kiate koe ko e muli, pea fakaafeʻi koe, pe telefua pea mau fakakofuʻi koe? Pea naʻa mau mamata ʻanefē ʻoku ke ʻi he mohenga mamahi, pe ʻi he fale fakapōpula, pea ʻalu atu ke ʻaʻahi kiate koe? Fakatokangaʻi ange kāinga e tali ʻa e ʻEiki naʻa ne pehē: Pea toki lea ʻa e Tuʻi ʻo pehē ange kiate kinautolu, Ko ʻeku tala moʻoni atu kiate kimoutolu, ko e meʻa ʻi hoʻomou fai ia ki ha taha ʻoku kihiʻi siʻi hifo ʻi hoku kāinga ni, ko hoʻomou fai ia kiate au. Pea toki tala ʻe ia foki kiate kinautolu ʻi hono nima toʻohema, ʻAlu ʻiate au ʻa kimoutolu, he ʻoku ou malaʻia ki he afi taʻefaʻamate, pea te mou kau mo e tēvolo pea mo ʻene kau ʻāngelo. Kāinga lotu mo e kāinga he efiafi ko eni, kapau te tau fakakaukau loto ʻi he loto fakaʻapaʻapa moʻoni ki he ʻuhinga e tala ʻo e folofola ʻa e ʻEiki pea mo ʻene talanoa ʻi he vahe mo e veesi ko eni. Hanga he ʻEiki ʻo fakavahevaheʻi ki hono nima toʻomataʻu pea mo hono nima toʻohema, fanga sipi he nima toʻohema, fanga kosi he nima toʻomataʻu, fanga fakatapu. Ko e hā e meʻa te tau ʻi hono nima toʻomataʻu ai? Ke tau ʻofa ki hotau kaungāʻapi ʻo hangē pē ko kitautolu. Fafanga e fiekaia, fakakofuʻi ʻa e telefua, ʻaʻahi kia kinautolu ʻoku ʻi he mohenga mamahi. Ko e uho ia mo e kāpasa ʻo e ʻuhinga ʻeku fua fatongia ki he tamai ko eni ke kumi haku tāpuaki. Pea faifai pea pehē te u lava ke maʻu fakataha hake mo kinautolu ki he nima toʻomataʻu. Ko e pole kia kimoutolu fāmili kāinga, pehē foki ki he fanga makapuna, ʻa e fofonga e uitou, ʻa hena ki falemahaki. ʻOua muʻa naʻa tuku ke tuenoa ʻa e fofonga e faʻē ʻi Tuʻetahaʻikoloa pē ʻe taha. ʻOku toe kia kitautolu fāmili mo e kāinga, fanga makapuna. Ka ʻoku kei ʻi he fie ʻalofi e toʻomataʻu ʻo e Tamai Hēvani, ʻaʻahi kia kinautolu ʻoku nau ʻi he mohenga mamahi, faingataʻaʻia mo ʻapi pōpula, kinautolu ʻoku nau faingataʻaʻia. Naʻe hiki ʻe he pēteliake ko Sēmisi ʻo pehē, ko e lotu māʻoniʻoni mo taʻe hano mele, ko e ʻofa kia kinautolu ʻoku faingataʻaʻia, kinautolu ʻoku fiemaʻu lahi ʻetau tokoni. ʻOku lahi fau hotau ngaahi faingamālie ke tau tokoni ki ha niʻihi kehe. Naʻe pehē ʻe he taupoʻou ʻiloa taha ʻi māmani ʻa Mata Telesa, kapau te tau maʻu e loto fakamaau, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha potu ia ʻi hotau loto ke tau ʻofa ha niʻihi kehe. ʻAho kotoa pē ʻoku ou ʻalu ai mo hoku fanga ʻuhiki ki he shopping, neongo pē ko hai ʻoku nofo ʻo penipeni, pehē ʻe he niʻihi ko ʻenau kolekole nai ke ʻai ʻaki ha foʻi tapaka pe ko ha kava mālohi, meʻa ia ʻanautolu. Ko hoʻo ʻahiʻahiʻanga mo hoku ʻahiʻahiʻanga kāinga, ʻoange ko e kiʻi toenga pe ko e hā e lelei taha te ke ala fai. He ko e akonaki ʻa e ʻEiki he efiafi ni, ko hoʻomou fai ki ha taha ʻoku kihiʻi siʻi hifo ʻiate kimoutolu, ko hoʻomou fai ia kiate au. Naʻe ʻunuʻunu atu e loea ki he ʻEiki ʻo ne kole ange, ko e hā e fono ʻoku lahi taha? ʻE tali ʻe he ʻEiki kiate ia, ke ke ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ho loto, ivi, mālohi, ʻatamai pea mo e laumālie kotoa. Pea ko e ua ʻoku fekauʻaki, ʻoku tatau pea mo ia, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. Ko hai ho kaungāʻapi, kāinga lotu mo e kāinga? Ha taha pē ʻoku ke fetaulaki, ha taha pē ʻoku ne fiemaʻu hoʻo tokoni. Ko hai pē ʻoku haʻu ke kole, pe ko hai pē, tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai, pe ko ʻene lohiakiʻi koe, pe ko ʻene haʻu ke ʻahiʻahiʻi koe. ʻE talamai ʻe he ʻEiki heʻene akonaki fakaʻosi naʻa ne pehē, te u ʻiloʻi kimoutolu kapau ko ʻeku kau ākonga kimoutolu kapau te mou feʻofaʻaki. Ko e fekau foʻou ia ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ke tau feʻofaʻaki ʻiate kitautolu. Naʻe hiki e tohi ʻa Sione ʻo pehē, ʻe fēfē haʻatau tala ki he ʻOtua ʻoku tau ʻofa ki ai, ʻoku ʻikai ke tau sio ki ai, ka ke fehiʻa ko ho taʻokete pe ko ho tehina, ʻa ia ʻoku ke mamata mo sio ki ai. Ko e loi ia. ʻOku ou fakamoʻoni taʻetoeveiveiua kiate kimoutolu he efiafi ni kāinga, ko e fono ʻa e ʻEiki ke tau ʻofa tokoni ki ha faʻahinga taha pē. Ko ʻeku ngāue ʻoku ou fakakaungātāmaki ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haku faʻahinga fakaʻilonga. Ka ko ʻeku ngāue ʻoku fai ko ʻeku ngāue he vaʻa faleʻi ki ha faʻahinga taha pē ʻoku ne fiemaʻu. Ka ko e konisepti ko ē ʻoku ou ngāueʻaki, folofola pē ʻa e ʻEiki. Ko ʻeku mataʻitohi pē ia. ʻE vave ange ʻa e tokoni mai ʻa e ʻEiki ki hono liliuʻi kitautolu ha toe faʻahinga meʻa he moʻui ni. ʻOku ou fakamoʻoni kiate kimoutolu, ʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo liliuʻi kitautolu mei hotau anga fakatangata, mo hotau ʻulungaanga, mo anga fakakakano, ke tau hangē pē ko ia, ʻo anga fakalaumālie. Ko e pole ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu, ko e hā e anga mo e ʻulungaanga ʻoku taau mo kitautolu, ke tau hangē pē ko ia. Ko e taumuʻa ia ʻa e Kalisitiane mo e tokotaha muimui kia Kalaisi kotoa pē, ke tau sio, ke tau ongoʻi, fakakaukau, pea moʻui ʻo tatau pea mo Kalaisi. Naʻe ʻi ai ha talanoa naʻe fakahoko, talanoa motuʻa, ke fakaʻosi ʻaki ʻeku fakakaukau he efiafi ni. Ko e talanoa fekauʻaki pea mo ha tangata ngaahi koa pea mo ha lāpai. ʻI heʻena pōtalanoa naʻe pehē ange ʻe he tangata ngaahi koa, ʻE lāpai pe ko e faifekau pe ko e pīsope, ko ʻi māmani ʻa e lotu fakakalisitiane, ko ha taʻu nai eni ʻe 1000 tupu pe toe lahi ange, ʻo lau ʻi senituli. Ko e hā e meʻa ʻoku fakaʻau ai ke toe lahi ange ʻa e fai angahala, lahi ange ʻa e ngaahi ʻuli fakamōlale mo e faʻahinga meʻa ʻoku fakautuutu ʻa e tau, ʻa e meʻa kotoa pē he māmani ko eni? Naʻe ʻikai ke lea e lāpai pe ko e faifekau pe ko e pīsope, ka naʻa na lue atu pē ʻena fononga. Naʻa na aʻu atu ki ha kiʻi meʻa vaʻinga e kau leka, pea mamata atu e lāpai ki he kau leka ʻoku nau vaʻinga mai he efu pea mo e ʻuli. Toki pehē atu leva he lāpai ki he tangata ngaahi koa, Tangata ngaahi koa, ko e lau ʻi senituli mo e taʻu eni ʻe 1000 tupu pe lahi ange ʻa e ʻi māmani ʻa e koa, ka ko e hā e meʻa ʻoku kei ʻuli ai e fānau ʻi he malaʻe vaʻinga? Toki talaange leva ʻe he lāpai ki he tangata ngaahi koa. Talaange leva ʻe he tangata ngaahi koa ki he lāpai, Kapau ʻe tuku pē foʻi koa ia ʻi hono puha ʻo ʻikai ke ngāueʻaki, heʻikai ke ʻi ai hano fuʻu mahuʻinga ʻona, pea heʻikai ke maʻa ai e fānau ia. Toki pehē ange leva ʻe he lāpai, Pehē pē pea mo e lotu fakakalisitiane. Pehē pē pea mo e kau muimui kia Kalaisi. Lahi e ʻilo kia Kalaisi, lahi ʻetau lau e folofola, ʻa e meʻa ʻoku tau leki, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava ke fai? ʻOku ʻikai ke tau ngāueʻaki e tokāteline, pea tau ngāueʻaki e ngaahi akonaki, pea tauhi e ngaahi fekau ʻa e ʻEiki. Heʻikai ke tau lava tautolu ia ke tau aʻu ki he faʻahinga muimui ʻa Kalaisi ko ē ʻoku totonu ke tau aʻu ki ai, kapau heʻikai ke tau moʻui ʻaki e ngaahi tokāteline naʻe akoʻi mai ʻe he Fakamoʻui kiate kitautolu. Naʻe toe folofola e ʻEiki naʻa ne pehē, ʻoku nau ʻunuʻunu mai ʻaki honau loungutu, ka ʻoku hā? Mamaʻo honau loto meiate au. Houʻeiki mo e kāinga, ʻai ke tō loto pea uho. He ka fanauʻi foʻou ha taha ʻia Kalaisi, ʻe foʻou e meʻa kotoa pē. Hoʻo sio, hoʻo laka, hoʻo fakakaukau, hoʻo tōʻonga mo fakafeangai ki he tokotaha tangutu ho tafaʻaki. Naʻe faʻu kitautolu hono ʻīmisi Pea ko e fanga tokoua mo e fanga tuofāfine kotoa kitautolu. ʻOku ne moʻui. He ko e ongoongo mahuʻinga taha pē ia te tau lava ke fanongo ki ai talu hono lēkooti ʻi he tuʻu ʻa māmani. ʻOku ʻikai ke mate ia, ka ʻoku ne moʻui. Ko Sīsū ia ʻoku tau muimui ki ai. Neongo ko e hā e funga vaka ʻoku ke ʻi ai pea au ʻi ai, ka ʻoku ou ʻilo, ʻo hangē ko ʻeku ʻilo ʻoku ou tuʻu atu pē mei muʻa ni. ʻOku moʻui ʻa Sīsū ko ia. ʻOku tatau pē Sīsū ko ia mei ʻaneafi, ʻaho ni, pea mo ʻapongipongi ʻo taʻengata. Ko ʻene fai mana pea mo ʻene liliu moʻui, naʻe pehē pē ʻi he lolotonga ʻene moʻui ko ia, taimi naʻa ne moʻui ai ʻi Selusalema, pea pehē pē ia ʻi he kuonga ko eni. Neongo ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni tonu, ka te ke lava, pea te u lava ke ngāueʻaki ʻa e ivi pea mo e mālohi ʻo e huhuʻi, ke ʻi ai ha faikehekehe ʻetau moʻui. Ko e kiʻi fakamoʻoni ʻoku ou tuku kiate kimoutolu he kāingalotu, pea mo e kāinga he efiafi ni. ʻA e taʻetukua ʻa e fakafetaʻi mo e poungaʻia. Koeʻuhi ko ha ʻilo pea mo ha faʻahinga mahino kiate koe mo au ʻoku moʻui ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ne ʻafioʻi koe mo e fakaikiiki ʻo e meʻa kotoa pē ʻi hoʻo moʻui. ʻOku ne ʻiloʻi hoʻo holi mo e ngaahi fakakaukau ʻa ho ngaahi loto ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku ke fai. ʻOku ne tokaimaʻananga e ngaahi palopalema ʻo e moʻui ʻoku tau fekuki pea mo ia, pea mo e ngaahi taʻau ʻo e moʻui ni. Ka ʻoku ou fakamoʻoni kiate kitautolu, kapau te tau tui pikitai kiate ia. ʻI he tohi ʻa Sione hono vahe 3 hono veesi 16. Naʻe foaki ʻe he Tamai ʻa hono ʻAlo tofu pē taha ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui pikitai kiate ia ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu e moʻui taʻengata. ʻOku ou fakamoʻoni kiate kimoutolu taʻe toe veiveiua, ko Sīsū Kalaisi ia ʻoku tau tui ki ai. ʻE ngali ke pehē ʻe he tangata ʻe faingataʻa. Ka kiate ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa ki he ʻEiki. ʻOku ou fakamoʻoni taʻe toe veiveiua kiate kimoutolu, ko Sīsū ko e Kalaisi ia. ʻOku ou ʻofa lahi kiate ia mo fakaʻapaʻapa kiate ia. Ko e tangata hoʻona e ʻaho, naʻe tui ia mo pikitai kia Sīsū ko ia. Naʻe fakahā ʻi heʻene moʻui ʻa ʻene fakaʻapaʻapa ki he ʻEiki ʻi he meʻa kotoa pē. ʻA ʻene tauhi fonua, ʻa ʻene tauhi kāinga mo e fāmili, ko e uhu ia mo e ʻelito ʻo e pēteliake ko eni. Ko e hā e meʻa te tau ako pea mei he moʻui ʻa e tangata ni, neongo kuo ne mālōlō, ka ʻe kei moʻui pē ʻa ʻAtonaisa ʻi hē. ʻO hangē ko e moʻui ʻa e ʻEiki ʻi hotau loto, ʻi heʻetau fai e meʻa naʻe hangē ko ē naʻe lave ki ai e poupou fakalaumālie ʻuluaki. ʻOua naʻa ngalo ʻene ngaahi akonaki, haʻihaʻi ia ho kia pe tui ia ki ho nima ʻo hangē ha mama. Ke ʻoua naʻa ngalo ʻi he fānau pea mo e makapuna. Ko e kiʻi fakamoʻoni pē ia mo e poupou kiate kitautolu he efiafi ni ʻetau feohi pea mo e manatu melie ki he tamai ʻofa ko eni, pea mo ʻene akoʻi au, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ko ia ʻoku lahi taha ʻiate kimoutolu, ke mou hoko ko e hā? Hoko ko e sevāniti. Te tau lava kotoa pē ke hoko ko e sevāniti. Ka ko e sevāniti mahuʻinga taha, ʻa e sevāniti ko ē ʻi ʻapi. Kamata ʻi fē ia? Kamata ʻi ʻapi e meʻa kotoa pē. ʻOfa lahi kiate kimoutolu kāinga, pea pehē foki ki he Lord Havea Tuʻihaʻateiho, ʻoku ou fakaʻapaʻapa kiate koe. Talu ʻeku nofo he kolo ʻo e kau pālangi, teʻeki ke u lea au ʻi muʻa ha ʻeikisia ʻo hangē ko hoʻo meʻa mai he efiafi ni. ʻE tohi ia ʻi heʻeku tohi manatu. Ka ko e meʻa ʻoku ou tokanga ai ʻe Lord Havea Tuʻihaʻateiho. Ko homau kolo foki mautolu ia, ko e kolo ʻoku tofiʻa ia ʻEne ʻAfio. ʻOku mau ʻalu pē mautolu ki he fuʻu tama lahi. Ko Haʻateiho mo ʻAtele ʻoku nau ʻalu atu nautolu kia koe. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kia koe. ʻOku ou fakaʻanaua atu ko ho kahaoa he pō ni. Ke u tui mai ho kahaoa. Ko e fakahua pē. Ka ʻoku ou fiefia ko e ʻuhinga ʻoku ou lea ʻi muʻa ʻi ha houʻeiki. ʻOfa lahi mo e fakaʻapaʻapa kiate koe. ʻOku monūʻia ʻa ʻAtonaisa, houʻeikisia. Mo siʻi kau faifekau ʻoku mo ʻi heni, mo e ngaahi poupou ʻoku tau fai, hangē ko e hiva naʻa ku fanongo ki he solo ʻa e fefine mui ʻiate au. Naʻa ku mokosia heʻeku hū mai, ka ʻeku fanongo ki he lau ʻa e himi, ʻEiki Sihova, tokoni mai. Ko e ʻuhinga ko e fatongia ʻo e efiafi ni. Ko e tokoni lahi kuo fai ʻe he ʻEiki, ke u tuʻu neongo ʻeku kei siʻi ke fakamoʻoni kiate kimoutolu ʻa e mana ʻo ʻene liliu moʻui ki he tangata pea mo e fefine kotoa pē. ʻOfa lahi kiate kimoutolu, ʻofa lahi ki he ope, ki he siʻi kāinga ʻoku nau mamata mai mei ʻAositelēlia, ʻa ia ko e fāmili pē pea mo homou ngaahi kāinga ʻoku nau ʻi ʻAositelēlia. Ko e tāpuaki ia ʻo e tekinolosia ke tau lava fetuʻutaki. ʻOfa lahi kiate kimoutolu, look forward ki ʻapongipongi ki heʻetau fakafāmili fakaʻosi pea mo e pekia, hangē kiate au liliu ē, ke ʻikai ke fai ki falelotu kae fai mai pē ki heni. ʻOku moʻoni ʻeku lau pe ʻikai? ʻOfa lahi kiate kimoutolu kāinga, ka ʻi ai ha lea he efiafi ni ʻe maheheu pe talaihanga mai pe sanitungua, fakamolemoleʻi au. Ka ko e fekau ia kuo ʻomi ʻe he ʻEiki ke vahevahe mo kitautolu he efiafi ni, ʻi he lotu fakatōkilalo moʻoni pea huafa toputapu ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Tokanga ki he taimi, fakaʻaongaʻi maʻu pē, lotu he momeniti, he houa fuli pē. Ngāue pē he ngoue, fai ʻaho mo e pō, ʻoku vave ʻa e mate, ʻoua ʻe mālōlō. ʻOua ʻe maumau taimi, ʻoua ʻe nofo noa, ngāue pē he ʻEiki, ʻe ʻikai taʻeʻaonga. Ka hoko pē ʻa e taimi, ʻe maʻu pē ʻa e fua. Ka haʻu pē ʻa e ʻEiki, toe tuʻu fiefia. ʻE ʻOtua, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻAfiona, ke hanga ʻe he fofonga mai mei ho ʻafioʻanga maʻu māʻoniʻoni, ko kimautolu eni ko ho fānau. ʻOku mau fakamālō ʻe Tamai koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki kotoa pē kuo ke hanga ʻo faʻinasi ʻaki ʻemau moʻui. Pehē ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku lava ke mau maʻu, ngaahi meʻa ʻoku lava ke mau sio ki ai, kae pehē foki Tamai ki he faingamālie ʻoku lava ke mau maʻu ke mau feohi ai mo e ngaahi fāmili kuo ke hanga ʻo ʻomi ke mau moʻui ai, ke mau moʻui fakataha he māmani ko eni. Tamai Hēvani, ʻoku ke hanga ʻe he fofonga mai mei ho ʻafioʻanga, mau fakatahataha mai he malumalu e fale ko eni, ko e tokoua, koeʻuhi ko e tamai, ko e kui, pea mo e pēteliake ʻi he fāmili ko eni. Mau fakamālō Tamai koeʻuhi ko e faingamālie naʻe lava ke mau maʻu, ke mau feohi ai pea mo ʻAtunaisa. ʻOku mau fakamālō Tamai koeʻuhi ko e tokotaha ni, kuo ne hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga lelei kiate kimautolu, ke ne hanga ʻo akonekina kimautolu, pea pehē ki he toenga e fāmili, ʻaki pē hono ʻulungaanga lelei. Tamai Hēvani, mau hanga ki he ʻAfiona ke tataki muʻa kimautolu, ke hoko e ʻulungaanga ʻo e tamai ko eni ko ha akoʻanga ia kiate kimautolu, ke lava ke mau teuteuʻi ai kimautolu, ke mau molomolo muivaʻe he tangata ko eni, ke hoko ai ʻemau moʻui ke ʻaonga ki he niʻihi kehe, kae fiefia, kae fakafiefiaʻi ʻa e ʻAfiona. Kae ʻomai mo hangē ko e fenoa kole ke ʻomi kiate kimautolu, ʻa e pea mo mālohi. ʻOmi ki he fāmili ha fiefia pea mo ha loto fiemālie. Koeʻuhi ko e hala kuo fou ai ʻa e tamai ko eni. Ke nau ʻiloʻi ko e fou, ko e hala eni kuo pau ke mau fou ai. Pea ko e hala eni ko e finangalo ʻa e ʻAfiona, ke mau muimui, ke mau muimuivaʻe ai. Kae lava ke mau aʻu atu ai ki he ʻafioʻanga māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Kae ʻomai mo hangē ko e fenoa kole ke tāpuekina e fāmili, fānau, pehē ki he uitou mo e fanga makapuna, ke nau maʻu ha fiemālie. Ke nau ʻilo ʻoku fononga e tokotaha ko eni ki ha feituʻu lelei, ʻa ia ʻoku ʻi he ʻaofinima ʻa e ʻAfiona. Kae ʻomai hēvani mo hangē ko e ʻAfiona, tokoniʻi muʻa kimautolu ke lava ke mau maʻu ai pē ha holi ke fili, ʻa e fai e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku lelei, ʻo hangē ko e tamai ko eni. Pea ko e lotu ia pea mo e hū ʻoku mau fai ʻi he ʻofa lahi ki he ʻAfiona, pea ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Tapu pea mo ʻEne ʻAfio ʻi loto tatau. ʻOku haʻihaʻi fata ki ai ʻeta hala fononga mo ʻeta fakakaukau. Ko e uilivai ʻo ʻuta mo tahi. Tapu ki he ʻalofi tupuʻa e kau māʻoniʻoni kuo nau takalangi na. Tapu ki he Tuʻi Tuʻulalamea, Kakala ʻa Falefisi. Tapu ki he ala folau e kalia Tuʻi Tonga. Mātulou atu Mafua, ʻa Tuʻi Tonga. Tapu ki he Kahu. ʻOku kaihau he laine toputapu. Tapu ki he ʻulumotuʻa. He ngaahi fatongia ʻoku kei fakatalutalu. Tapu ki he tangataʻeiki pīsope. Pea mo hono ongo tokoni. Tapu ki haʻa taulaʻeiki, haʻa fakaʻulunga Tonga. Tapu ki he uitou, fānau pea mo e makapuna paea. Tapu ki he kāinga, ʻave atu ʻi Haʻateiho. Tapu ki he kāinga ʻo Lavaka. Tapu ki he kāinga Muani. Tapu ki he ʻapitanga mamahi ni. Tapu ki he kelekele tupuʻa ʻo Tepuke ʻo Tala. Holo pē ho toka, Naisa. Tuku muʻa ke fakamalumalu atu. Talamalu ʻo e fonua, mo e talalelei ʻo e lotu. ʻOua muʻa naʻa malumalu ʻa e feituʻu na, pe tuku tāmaki. Tuku pē muʻa Mafua ke u hemakena he fatongia. He pou mataʻutamaki. Tuku pē ke u tuʻa paenga atu he tuʻa lulu, mo tupa vangavanga, he kau huekina ʻa e matangi lapa. Langi tafea, e fanga ko Maka Tuʻu Taha. Pea ongona ʻa e fakatea e kongakau ʻa mate, e kelekele ʻo Haʻa Falefisi. Pea monuka ai e haukafa ʻo e ʻapi ko Sialata. Ko ia e funga mana moʻui, ko ʻene pekepeka tama. Pea tafetoto ai e vai ko ʻAtele. ʻO ake fasi e ngalu taʻane e vai ko Puna. ʻA e ʻutuʻutufia pē ʻutu ʻo Vavaʻu. ʻA ʻene ʻAfio ʻi loto tatau, ʻa eni kuo ne fakatoka, ka ko ia pē te ne toki fafangu. He ko e helo ia pea ko e hau. Kae tuku pē muʻa ke u kau he tengihia pea mo e tangilaulau. Ko e māvae ni ia ʻikai toe haʻu. Talamai ko haʻaku nofo he ʻapi ko Talifolau. Ke puli atu, ke toe vakai pē au. ʻIo ʻoku mole ʻa e ʻakau ia pea mae ʻa hono lau. Ka ʻoku hangikila heni ʻa hono nāunau. ʻO manatu mai ʻAtunaisa ʻoku ʻikai ko hota ʻapi eni. Ko e hikihiki teniti pē ʻoku tau fai. Ia mei hono taimi ki hono ʻitāniti. Ko e te u lea ki he ope. Ko fē ʻeku pele. Ko fē ko ʻeku ngoue, pea kulukia ai e manu taʻane. Heʻikai te u sanitungua. He ko e toka ni, ko e toka ʻa e toʻa. Talamai ʻa e te u lava ke hopo mo Sihova. He ʻoku maʻu, māʻoniʻoni ʻa ʻene pule. Ko ʻeku tangi pē, ia ko e māvae. Ko e ʻaho fakakoloa eni, ko ta kau he lau, pea mei taimi ki ʻitāniti. Pea ko hai au, ke u ʻeke kia Sihova. Fakafetaʻi pē, ʻeku laumālie, kuo ne manatua ʻa hota loto fale. ʻAho ni kuo kehe. ʻAho pē kuo papangaʻeiki. Liulalo, ʻEiki Nōpele ʻEne ʻAfio. Ke ta kau ai he lau, ke sila pelua. Kae tuku pē muʻa ke lī atu ʻa e lula fua. ʻE moʻoni e lea ʻoku taka ʻi he fonua, ko e kami au. Ke sila pelua. He ʻoku kei ongo ʻa e vake, ʻa e tau saliote. Hangē ko e fakapongi, ʻa e tau saliote Loma ʻi hala ʻIsipite. He ʻoku kei puhitoto ai ʻa e misinale Lamasa ʻi hala Tuihateiho. Ko ʻeku paasi ia ke sila pelua. Pea fakafetaʻi ʻa meʻa Tuihateiho. ʻO meʻa he efiafi ko eni. Naʻa ke fakapaasi au ke sila pelua. Ngaahi ʻaho ko ē, ʻaho ni, ʻoku ke ʻai pē mo e sitapa, ke hoko ai ko e tangataʻi fonua. Mālō e fofonga ʻofa. ʻO hangē ko e talanoa ʻa e pīsope, tohi eni e puka ʻo e manatu, ʻe fai ʻo lau taʻu, ʻe lau ʻi toʻutangata. Ko Liulalo ʻa e feituʻu na. Ko hai au, he loto fale tuʻa ni. Te ke meʻa ai. He kuo Haʻapai e hiva 50 pea Liulalo e hau ʻo e fonua. ʻE tala fatongia, ka ko hai au ke u kau he lau. Moʻoni kuo monuka e hau kafa, e ʻapi ko Sialata. Hangē ʻa e ʻi ai haʻaku ngāue ʻe houngaʻa. ʻE masiva ai e ngutu tuʻa ni, ha lea ʻe fakahoungaʻi ʻaki ʻa e fofonga ʻofa kuo mau lave he efiafi ko eni. Kau pē muʻa pea mo e ʻOtua Māfimafi, kei fakalahi ngaahi ʻaho, ka fetuku ha kelesi. Ko e fatongia ʻoku fuesia e fonua Tupou, maʻu mo e ʻofa. Fakamālō ai ki he Fatu Paepae, Havea Tuʻihaʻateiho, taʻahine ko Nikoleti. ʻA e poupou lelei ki he ʻEiki Nōpele. Mau ʻilo pē naʻe kau ʻi hoʻo ʻasenita ʻa e efiafi ko eni. Mau fakafetaʻi ai. Kau pē muʻa ki he ʻOtua Māfimafi, ke fakalahi ho ivi, ʻa ia ko e tōʻonga mo e poupou lelei ki he ʻEiki Nōpele. Fakamālō lahi ki he Tangataʻeiki Pīsope, pea mo hono tokoni, fatongia e efiafi ko eni. Hangē ko e ngaahi manatu melie, ʻa e koloa folofola, ʻo tūtuuʻi homau haohaoa. Ko ʻeku kupesi ia. Ko ʻeku paasiʻanga ia ki he sila pelua. Ko e lotu pē pea mo e folofola. Pea ʻikai te u ofo ai, toʻo fohe poto. Te u fofonga poto ai ʻa e ʻEiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio. Toʻo fatongia poto ʻo e efiafi ko eni. ʻIkai ke fai ha ofo ia ai. Te u pehē pē ʻa e fua fatongia ʻa e kau papālangi. Pea ka ʻuhoʻuha, ko e taimi ʻoku nau taʻemingao ai. Ko e taimi ʻoku tō ai ʻa e ʻuha, ko e taimi ʻoku nau hili ʻangongo ai e meʻa valu. Fakamālō, koloa lelei. Ngaahi manatu melie mo e manatu ʻofa. Tamai ʻofa ko eni. ʻIkai te u sainitungua, ʻikai te u vikia. Tuku pē muʻa ki he huafa maʻa mo māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua Māfimafi ʻa ē ʻoku aoniu ʻi he ʻunivēsi. Ke ʻaʻana pē ʻa e lāngilangi pea mo e kolōlia. Fakafetaʻi atu, fakamālō ʻi he tauhi naʻa mou fai, ʻe Tamai, ki he kui ko eni. Efiafi ko eni kuo ne taʻalo mai, Pīsope, ʻoua te ke puke au heni. ʻOku ʻikai ko hoku ʻapi eni. ʻOku talitali mai ʻa ʻeku Tamai. Pea ko hai ai au, hako ʻo ʻĀtama, ke toe manatu ki ai ʻa Sihova. Ko eni ʻa ʻeku koloa, ne fai ʻaki e fakatuketuke ʻo e nofo. Ne u kumoni loto ko ʻeku mataʻikoloa. Ne ʻai ki hoku kia ko hoku kahoa. Efiafi ni, tā ko e tuketuke pē ia ʻa Manulaunoa. Ko e tauhi koloa pē ʻa kimautolu. Kapau ko ia ʻi haʻamau tōnounou, tuku muʻa ki he ʻOtua Māfimafi ke fakakakato. He ko ia ʻa e kātokātoa. Mālō ki he fāmili, maheni pea mo e kāinga. Lava lelei e fakafeʻao e efiafi ko eni ki he tamai ʻofa ni. Tuku pē muʻa ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa ē ʻoku mohu meʻa, ke ne ʻoatu ha ivi mo ha kelesi, fai ʻaki hotau ngaahi fatongia. Tau fatongia ki ʻapongipongi, fai pē ʻene fakamāvae, fakaʻosi pea mo e tamaioʻeiki ko eni. Fuofua ki he taimi 9 ʻapongipongi nai, ka hili ia, toki hoko atu e folau siʻi ʻAkinaisa ki he faʻitoka ngoue Manukau, Kapatoetoe, ʻo fuofua ki he 11 he ʻaho ʻapongipongi. Tau fakakakato ai hotau ngaahi fatongia he ʻaho ʻapongipongi. Ka ʻi ai ha fatongia ʻikai ke lava fua he efiafi ko eni, kole fakamolemole atu. siʻomau ngataʻanga ē, ko e toe pē, toe ʻa e fānau. Pehē ʻa e lea pea mo e fakamālō, ʻe leva ʻa e malanga kau tau atu. Kole pē ke u fakamalumalu atu pē he fakatapu kuo ʻosi ʻaofaki atu. Fakamālō atu kia Toʻangai Tokelau, kae fakahoko atu e kiʻi fakataukei ko eni. Fakamolemole pē naʻa mau loloa. Ka ko e fakahā atu pē ki he houʻeiki, Nikoleti mo Havea, fakamolemole pē te u kiʻi fakamuʻomuʻa pē ʻa Nikoleti. He ʻoku ʻi ai pē foki e tala ia ʻo mautolu Haʻateiho. ʻOua. ʻOua. Naʻa ngalo. ʻIo. Kei pule pē mei ai fī ia. Lea ai foki e talitali folau ʻa Havea Veikune Haʻateiho. Leleanga Supilani pea mo Toke mo ʻena timi ʻakapulu. Pea ko e tuʻu hake mo tuʻu Haʻateiho tā ko Mafi Makasini. Fai fakataputapu. Mo toe ʻohake ai foʻi hingoa ko Haʻateiho. Ke tuʻu ai pē ke ʻosi pē mo e meʻa ʻa Havea ke ʻo. Ko ia. Ko e meʻa pē ka tautolu kau pehē kātoa pē Tongatapu ni. Ko e meʻa ʻoku fakaʻatā atu. ʻA Nikoleti. Havea mo meʻa mai ʻo feʻiloaki mo ʻAtunaisa. He ko e, naʻe mei ngalo ʻe au ka ko e toe ʻasi mai e tangataʻeiki ʻa Havea ko eni ko Matu, kuo toe manatuʻi hake ai. ʻOfa, fakamolemole pē. Toki hoko atu ki ai kau faifekau siasi, mālō e fakakoloa kitautolu he ngaahi folofola fakalaumālie. Mālō, ʻofa atu. Mālō. ʻEiki, ke u ʻalu ki he langi, ʻo nofo maʻu mo ia. ʻA Sīsū he fonua. Ko e fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻene ʻai ʻa e kui pea mo e mate ke moʻui, ʻo ne talavete haʻi he pōpula. Ula mo ia ke fua ʻeku hia, ke vete ange au mo tauhi, tauhi maʻu. Ula mo ia ke hifo ʻo pekia, ke u ʻalu ki he langi, ʻo nofo maʻu mo ia. Talu ai mo ʻeku nofo pē ʻo lau, Sīsū ē kosi ʻo hoko ʻiate au. Kuo tō he ʻAfiona ʻa e moʻui ni kotoa, pea u toki fakamālō he kahaʻu. Ula mo ia ke fua ʻeku hia, ke vete ange au mo tauhi, tauhi maʻu. Ula mo ia ke hifo ʻo pekia, ke u ʻalu ki he langi, ʻo nofo maʻu mo ia. Ke sanioʻi ʻi muʻa e kakai. Haʻu kia au, haʻu kia au, ko e ʻoku kumi ki ai, ʻe ʻikai maʻu ʻi māmani, kau mafasia mo haʻu kia au, kau mafasia mo haʻu kia au. ʻE ui au ke ʻoatu kotoa ia. Loto hohaʻa ʻoku kumi hano, haʻu kia au, haʻu kia au. Hala ʻa e meʻa ʻa māmani kotoa, ʻe pape ʻi haʻaku foʻoa. Kau mafasia mo haʻu kia au, kau mafasia mo haʻu kia au. ʻE ui au ke ʻoatu kotoa ia. Haʻu kia au, haʻu kia au. ʻAi au atu ha fuʻu fiefia, ʻikai hake mafasia. Kau mafasia mo haʻu kia au, kau mafasia mo haʻu kia au. ʻE ui au ke ʻoatu kotoa ia. Faitangane. Kaunanga ko eni ʻo Kaloni, kae mou fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. ʻIlo pē ʻoku savusavu ʻa natula, ʻoku pau pē ke tau feinga pē ke hao kotoa pē he polokalama ko eni. Mālō. Kole pē fakatulou atu pē. Pau punou atu pē fakatulou atu ki he tuʻunga kotoa pē neongo tau fakalōkolo ai pē fahu. Pea ke ʻEiki pē. Feʻunga pē ia mo e ʻaho ni. Pea ko taua pē mo tautolu. Pea ko ia ʻoku ou hala tuʻu pē ke fakahoko atu fatongia, ʻikai ke u ʻalu ʻo toi, ʻo kole pē ki he kau Tonga ke tuku mai haʻaku faingamālie ke fakakakato hoku fatongia. Ko e kiʻi koloa pē ʻoku ou hele mai mo ia ko e launima mo e fatufā. Pea mo e kumi fonua, tamasiʻi ko ʻAtunaisa. Pea mo hono kato teu. Pea ʻoku tuku pē mei he ʻoku tauhi pē mo hono ʻumu. Mei he ko e koloa ia ʻe fahu. Fahu ke ʻikai ha meʻa ia ʻe maʻu. Ko e sōsinga mālie pē naʻa fakafofongaʻi atu. Mālie tika ʻumaʻā. Pea pehē mo e koloa ʻa e houʻeiki. ʻA Tuʻi Haʻateiho. Pea pehē ʻoku sila pē ia. He ko e tukuvakā ia. ʻA ia me fuʻu taha kilu ʻana. Pea mo e kiʻi koloa ʻa e siasi ʻo ʻAtunaisa. Tauhi mei hē. Pea ʻoku ʻai pē mo hono ʻumu. Siasi, mālō ʻenau ʻomai. Pea mo e kiʻi koloa pē ʻoku māfana pē kaumeʻa mei he Fungaʻatele, finemātuʻa, ke ʻai ha kiʻi koloa ʻa e Taʻahine Ngaahi. Pea ko ia pē mahuʻinga. Pea ka ʻi ai ha meʻa ia kuo ngalo, pea toki fakakakato atu ki he finemotuʻa femoʻuekina. Pea ko ia ko e maau pē mei he, ko e pe ko fē ʻū meʻalele, ngaahi ko e ngaahi ʻaho eni pō ni. Ka te toe feinga kita ki ʻapi, ko e afe he pō ni. Pea ko ia maau pē ʻū meʻalele mei he, ki hoʻomou ʻū meʻalele. Pea koeʻuhi ko e meʻa ʻa e Tuʻi Hateio, tuku ia kia Mafua mo meʻa, ke na ʻave ka ko e sila te toki lele pē ki ʻaho. Ko ia pē tuʻa ʻofa atu. Pea, ko e hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu. Ko e kole ki he kau Tonga, pea kau Tonga, ke tāpuni muʻa ʻetau fatongia he efiafi ni. Hili pē ia pea hoko atu pē fakafeʻao. ʻE tuku pē muʻa e faingamālie ko eni ke fai pē ʻetau fakaʻuli fakaʻosi. Toki hoko atu ai pē ka hoko atu. ʻOku pule pē ʻa natura. Fai ʻoku hoko ha fakatamaki ʻe taha. ʻOku momoko Tonga ko eni. Mālō. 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 Kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato kuo aofaki he feohiʻanga ni. Kae ʻatā ke u talangofua ki he tuʻutuʻuni kuo fai ʻe he ʻulumotuʻa. Fakamālō lahi atu ki he ʻulumotuʻa, he kei fakataulama ʻa e mataʻikoloa ʻa e loto fale ʻo e fāmili ko e lotu mo e folofola. Neongo kuo tuku hotau koloa ʻe he kau pīsope, pea kuo meʻa atu ʻa e Tama Tuʻi Haʻateiho maʻa hono fale, fakafetaʻi pē kei maʻu ivi ʻa e fahu ke fakataulama mo fakalāngilangiʻi ʻa e ui kuo fai ʻe he ʻOtua. ʻOku ou tui ko e failotu fakaʻosi eni ʻa e fāmili, ke tāpuni ʻaki ʻa e ʻaofia poʻuli, siʻi ʻAtunaisa Mausia Folauhola Malinoa Mafi. Ka tau fakaongo ai pē ki he tala ʻa e tuʻutuʻuni ki ʻapongipongi mo hono ngaahi fatongia. Kae tuku pē muʻa ke u lau monū mo lau koloa ai. Kae tuku ke ʻi ai haʻaku kiʻi ʻaonga ki he tamai ko ē. Ui ko e ui kuo fai ʻe he ʻEiki ki he motuʻa ni ʻo hangē ko e fakataulama naʻe fai ʻe he pīsope ʻanenai. ʻOku ou ʻilo ʻoku tuʻunga ko au ʻa e siʻi taha. Ka ʻoku tuʻu ʻa e sino ka ʻoku ʻEiki ʻa e fekau. Ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi atu ki he fahu, tamasiʻi ko Mafi. Maʻa siʻeku fanga tamai, fāmili ʻeiki kotoa pē, maʻa siʻeku fanga taʻokete. Ka ʻoku ou kole fakamolemole pē, ka faifai ʻoku ʻikai ke u laveʻi kimoutolu, ʻoku ou ʻiloʻi atu pē au kimoutolu. ʻOatu ai e fakamālō lahi. Ke tau hiva ʻi he himi ko eni, 501 e folofola himi, 501. ʻE hoku kaungā mamahi ʻa e kau pilikimi ongosia ʻi he fononga ni, mou fakangalongalosia e kovi he moʻui ni ʻo hanga ki he langi. ʻE hoku kaungā mamahi ʻa e kau pilikimi ongosia ʻi he fononga ni, mou fakangalongalosia e kovi he moʻui ni ʻo hanga ki he langi. Ko e toafa tangi ē masiva ʻi he fiemālie, pea fonu ilifia. Mou fakasio atu muʻa he ʻoku kite ʻa e moʻunga, ko e mālōlō ia. Ko e toafa tangi ē masiva ʻi he fiemālie, pea fonu ilifia. Mou fakasio Siaosi, ko e tui te tau lava ai ʻa e tui mo e faʻa kātaki, ko e Mahafu ia. Kau fua kolosi pē ke aʻu, ʻenau kalauni kuo pau. Ko ia au ʻa e fiefia. Ko e tui te tau lava ai ʻa e tui mo e faʻa kātaki, ko e Mahafu ia. Kau fua kolosi pē ke aʻu, ʻenau kalauni kuo pau, ko ia au ʻa e fiefia. ʻE lau atu pē ʻa e kiʻi veesi ko eni, ke tau mātuku mo ia he pō ni. 27 e ngaahi Saame, 4 e konga mo e 14, ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ko eni. Saame 27, veesi 4 mo e 14. Kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē taha. Ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova, ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui. Ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. Nofo ʻo sio ki he ʻEiki. Fakatoatoa pea ke tānaki ho loto ha ivi. Tala atu, nofo ʻo sio ki he ʻEiki. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu, kiʻi meʻa siʻi pē. ʻOku ou fakaʻamu ke fakatokangaʻi kitautolu fāmili. Kuo lava e fakafāmili ʻa e siasi. Fakafāmili eni ʻa e fāmili. ʻOku ou tui ko e moʻui ko ena ʻa ʻAtonaisa, ʻoku fakamoʻoni ki ai ʻa e Saame 27. Ko e ngāue naʻe fai mai ʻe ʻAtonaisa ʻo hangē ko e fakamatala ngāue kuo fai he ngaahi aʻusia, pea mo e manatu melie. Ko e kanoloto pē eni ʻa e moʻui ʻa ʻAtonaisa Folau Hola. Naʻe nofo pē ʻa ʻAtonaisa ia ʻo sio ki he ʻEiki. Mo ne fakalaulauloto ke ne ʻinasi ʻi he palasi ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui ko e ʻaho ni ia ʻo hangē ko e talaloto ʻa e pīsope ʻi heʻene tauhi fakalaumālie e tamai ko eni. Meʻa ia naʻe kole ʻe ʻAtonaisa. Naʻe ʻikai ke toe kole ʻe ʻAtonaisa ha meʻa. Kole ʻe ʻAtonaisa kia Sihova ha meʻa pē taha. Ko ia pē naʻe kumi ki ai ʻa ʻAtonaisa talu ʻene moʻui mai ki māmani. Ke ne nofo ʻi he fale ʻo Sihova, ke ne siofia e fakaʻofoʻofa ʻa e ʻEiki, mo ne fakalaulauloto ki hono palasi. ʻOku ou tui ʻaho ni, neongo ʻoku kei toka pē ʻa ʻAtonaisa he fakalakipā, ka ko hono laumālie kuo maʻu ʻe Sihova. Pea ko e tatau ʻoku ʻomai ʻe ʻAtonaisa he pō ni, veesi 14 ʻoku ne pehē mai: ʻUlumotuʻa, ke ke fahu maʻa e toenga e fānau pea mo e fāmili. Mou nofo kimoutolu ʻo fakatoatoa pea mou sio ki he ʻEiki. Pea mou tānaki homou loto ha ivi ke hoko atu ʻa e fononga. Pea ko e ivi ʻoku ʻuhinga mai ki ai e pēteliake ko eni, ko e ivi fakalaumālie. Heʻikai malava ke tau ikuna e hala fononga ko eni ʻaki haʻatau ivi fakaetangata. Pe te tau falala ki haʻatau ivi. ʻO hangē ko e talaloto ʻa e punake, ʻoku ʻikai te u falala ki ha ivi ʻa tangata. He ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Ko e fakataulama mai kiate kitautolu, ki he ʻulumotuʻa, ʻe Timani, pehē ki he toenga e fāmili, mo e kāinga mei Haʻateiho. Tau nofo ʻo sio ki he ʻEiki. Kuo folau ʻa ʻAtonaisa ia. Pea tānaki hotau loto ha ivi, ke matataliʻaki ʻa e ngaahi fakafeʻātungia ʻo e māmani ko eni. Kae meʻa tēpū ke tau ʻinasi ai ʻi he moʻui taʻengata. Tau toe hiva pē he kiʻi himi ko eni. 386. Ko e kiʻi fakalotolahi kiate kitautolu. 386, ka tau ka ongosia ʻi he faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. ʻOua te tau mahalo ko hotau kolo ē. Ko e nofo muli eni ko e kumi ʻapi pē. ʻOua te tau mahalo ko hotau kolo ē. Ko e nofo muli eni ko e kumi ʻapi pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. Veesi fakaʻosi. ʻOua te tau mālōlō neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu ʻa e kolo ke lava e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. ʻOua te tau mālōlō neongo e ongosia. ʻOua te maʻu ʻa e kolo ke lava e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi lahi ʻi he houa fakakoloa ko ē. ʻI heʻemau ʻiloʻilo pau, ka ne taʻeʻoua hoʻo kau mai, ʻikai ʻamautolu e fakaʻosinga ʻa e ʻaofia ʻoku mau fai. Ko e fakamoʻoni ʻoku mau fai, ʻo hangē ko e tala ʻa e punake, ʻoku ke heka he peau pea ke hala he afā. Pea ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo e ʻunivēsi ko eni ʻoku fakaongoongo ia ki he ʻAfiona. Neongo e ʻaoʻaofia ʻa natula, ko e ngaahi nāunau ia pē ʻa e ʻAfiona. Ko e taimi ʻoku ke ʻaʻahi ai ki he faʻahinga ʻo e tangata pea tuʻu teki ʻa e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Mau fakamoʻoni ki he ui kuo ke fai, siʻi fofonga ʻofa ʻa e tamai ko eni, siʻi ʻAtunaisa Folau Hola. ʻOku ofongi maʻu pē kimautolu ʻe mate. Lolotonga ʻemau kei moʻui, ʻoku tukunoaʻi pē ʻa e hala fononga, pea mo e moʻui ʻoku mau ʻinasi ai. Hangē ʻoku mau taʻetokanga pē ki heʻemau moʻui, lolotonga ʻemau kei moʻui. Ka ko e tala ʻo e folofola, lolotonga ʻemau kei moʻui ʻoku ʻamate kimautolu. Ko e fakamoʻoni ʻoku mau fai he houa fakakoloa. Kuo mau koloaʻia ʻi he tāpuaki kuo fakaʻinasi ʻaki ʻe hoʻo sevāniti. Naʻa ne tauhi fakalaumālie mai siʻi tamai ʻofa ko ē. Pea ko e fekau lahi ia ʻo e lotu, ke mau tauhi ʻaki e ʻAfiona. Pea fakahaaʻi ia ki homau kaungā fononga. ʻOku ofongi maʻu pē kimautolu ʻe hoʻo folofola. Ko eni e houa fakakoloa. Fai ai ʻa e failotu fakafāmili ʻa e fāmili ʻo ʻAtunaisa. Fakafetaʻi ʻa homau laumālie, neongo kuo meʻa atu ʻa e Tuʻi Haʻateiho mo hono hoa. Pehē ki he siʻi kau pīsope ʻo ʻemau siasi. Kae fakafetaʻi homau laumālie ʻoku kei meʻa pē ʻa Fahu ke fai hono fakalāngilangiʻi ʻa e ui kuo ke fai. Kei nofoʻi pē kāinga. Koeʻuhi ko ʻenau ʻofa ki he fofonga ʻofa ko ē. ʻEiki Sīsū, pehē ʻa e fakaʻamu ʻa hoku loto, ke holi hoku laumālie ki he ʻAfiona, ʻo hangē ko e holi ʻa e hainite ki he tafenga vai. ʻĒmeni. Hangē ko e holi ʻa e hainite ki he tafenga vai, pehē pē holi hoku laumālie kia koe, ʻe ʻOtua. ʻOku fie inu hoku laumālie kia koe, ʻe Sihova. Te u hanai ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona, ʻEiki ʻAfe. Ko koe pē hoku mālohi. Ko koe pē hoku haoʻanga. Ko koe pē ʻa hoku ʻofaʻanga, Sīsū, ko koe pē. Te u tali pē ki he ʻAfiona, te u tali pē. Kae ʻoua kuo ala mai ho nima ʻofa kiate au. Ko koe pē hoku mālohi. siʻi fakalongo pē, kae nofo ʻosi ʻemau faiva lē. Sīsū ē, Sīsū ē, ko e fua tokotaha pē. ʻIkai haʻo lea, ka ke siʻi fakalongo pē, kae nofo ʻosi ʻemau faiva lē. Sīsū ē, Sīsū ē, ko e fua tokotaha pē. ʻIkai haʻo lea, ka ke siʻi fakalongo pē, kae nofo ʻosi ʻemau faiva lē. ʻOku pai fōfōnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, ko e foʻi misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofuʻaki ia ha poʻuli fau pea ne heka e afa mo hala he pea. ʻOku ne ʻave ʻa e lelei kae tokope ʻa e kovi ko tonu ʻoku losa pē kaukaua pē ʻa loi ko taivasi taʻelotu ʻe kaikatoanga ia papala fuʻu ʻa Lasalosi mo nofo fieka. ʻE ʻoua naʻa tau fakana ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua, ʻoua ʻe fai mamata pē kae fakatui muʻa. Ko e matamata houhou ē, ko ʻene ʻai pulonga ka ʻoku malimali pē ʻa siʻono fofo. Ka malu ʻaki mai ha ʻoua ʻe tuʻatamaki, kuo pau ke faifai pē ʻa toko e poto tapuaki ʻa kovi nai ʻa e talamu ka mahi ʻa e lau mokona ʻo Ke vave, vave pē taimi naʻe. Meʻa mai houʻeiki, ʻoku fai tua. Mālō ʻaupito pē. Ko ia ʻoku hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, pea fai ʻo te ʻaki ʻa e vahe ʻao. Ko e ʻuhi, ko e ʻuhi, ke fai ʻa e fakamaau. Ko e ʻuhi, ko e ʻuhi, ke fai ʻa e fakamaau. Ko e toko mano ki luʻo, ʻo e kau angalelei, ʻoku hāʻele mo ia ko hono fakalahi. ʻI heʻene, ʻi heʻene hāʻele fakamai. ʻI heʻene, ʻi heʻene hāʻele fakamai. Ko eni ʻa e makafulite ki he ʻEiki ke mai ia ʻo fakamanamai. ʻOku ngali, ʻoku ngali mo e ʻEiki fakamaau. ʻOku ngali, ʻoku ngali mo e ʻEiki fakamaau. Ko kinautolu naʻa nau liʻaki kovi ia, ʻo meʻa fakakauʻaki, ʻoku kiki he ʻakau, te nau sio, te nau sio, pea tangi ʻo ʻiauē, te nau sio, te nau sio, pea tangi ʻo ʻiauē. ʻOku kei ki hono sino, hono fakaʻilonga, ʻo ʻene ʻofa lahi fau, pea ngingila maʻu pē. Ko e meʻa, ko e meʻa ke tau tafoʻoa ai. Ko e meʻa, ko e meʻa ke tau tafoʻoa ai. ʻIo, ʻio, ʻēmeni ke pehē, ke huki ʻiate koe ʻa e kakai kotoa pē ʻi ho taloni lahi. ʻEiki Sīsū, ʻEiki Sīsū, mālō hoʻo taʻengata. ʻEiki Sīsū, ʻEiki Sīsū, mālō hoʻo taʻengata. Naʻe ʻamu Sīsū ʻa e lotu lelei, ʻoku kau totonu ki he Laumālie, ki he Laumālie. Naʻa ka ʻo Sīsū ē, ʻe tafe ʻe vai ola ke inu ai ʻa māmani kotoa pē. Ko e toki lotu, ko Mate. Ko e kui. ʻEiki ʻa e fiefia ʻo langi, hoku monū ē, ʻeku koloa, ke te ongoʻi taimi kotoa, fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Maʻu puhote ʻiate au, siʻene ʻoʻi ke laka atu, ʻoʻi ke u tuʻu ʻo e totolo, maʻu mau atu ki he loloto, hoku monū ē, ʻeku koloa, ke te ongoʻi taimi kotoa, fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Hoku sikaina ʻi he koloa, hoku pou ʻapa, hoku pou mama, te ne autaki ki he fonua, te ne ʻohake ki he ʻOtua, hoku monū ē, ʻeku koloa, ke te ongoʻi taimi kotoa, fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Mālō, ʻAiva. ʻOku ʻi ai siʻa tangi he ʻū fonua kotoa ki ha taha mafi ke tokoni, ʻoku kei fai ai pē ʻa e fakamoʻulalo, ʻoku kei mālohi pē ʻa e kovi. Ko e tangi ē ʻa māmani, ʻEiki, ʻEiki, foki mei he langi, fuoloa ʻema nofo ʻo talitali atu, ʻafē nai te ke toe haʻu. ʻOku mau pōpula he ngaahi angahala, maʻu ʻe he tokotaha kovi, ʻo mau ʻauhia hifo he mate taʻengata, kae ʻikai ha taha ke langomi. Ko e tangi ē ʻa māmani, ʻEiki, ʻEiki, foki mei he langi, fuoloa ʻema nofo ʻo talitali atu, ʻafē Mālō ki he punake, ʻomai e kau hiva, ko e ngaahi hiva fakaʻofoʻofa, lava ke vahevahe, tau lava ongoʻi e laumālie he pongipongi ni. Tapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai, ʻa e ʻafio ʻi he lilo. Fakatapu atu Lord, ʻave atu ʻiate ia. Fakatapu ki he Mafua mo e Fale Matāpule. Fakatapu atu ki he Fahu, Taumuʻa. Fakatapu ki he uitou kae ʻumaʻā e fānau mo e fanga mokopuna. Tapu ki he pīsope, kau faifekau, mo ha fakaʻolunga e lotu. ʻE fakatapu makehe. ʻE Tamai, ko e kakai kui, ko ʻAtonaisa Folau-Hola, ʻoku ne ʻepa ʻi he fakalaki pau. Fakatapu atu ki he ngaahi tamai, ngaahi faʻē, fāmili, kāingalotu, maheni, ngaahi kaungāmeʻa. Mou lōnuku mai he pongipongi ni. Tau fakahoko e ouau fakaʻosi mo e tamai ʻo e kui faitōnunga ko eni. Tuku muʻa ke kole e Laumālie ʻa e ʻEiki ke ne tokoniʻi au. Koeʻuhi ko e fatongia kuo lava ke fua ʻi he pongipongi ni, ke tataki atu ʻa e ouau malangaʻi ʻa e meʻa fai ʻEiki ʻoku tau ʻi heni ai he pongipongi ni. Fakafeʻiloaki kiate kitautolu ko e ouau malangaʻi he pongipongi ni, tokangaʻi pē ʻe he tangataʻeiki pīsope, Pīsope Mafi. ʻOku maʻu ha faingamālie ke tataki atu ʻi he pongipongi ni. Kuo ʻosi e taimi ke tau kamata ai. Tau fakaafeʻi kotoa pē ʻa Royal Lavea ke ne hoko ko ha faihiva maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni. Ne tataki kitautolu ʻi he himi 139, lau eni ko e tofiʻa. Tau fakaafeʻi kotoa ʻa Siliva Kalonihea, ko e taha e ngaahi kaungāmeʻa ʻa e tamai ko eni, ke ne fakaava ʻa e ouau malanga he pongipongi ni, ʻa ka tau fakalotu. Ka hili ia, ʻe ʻoange e faingamālie maʻa Edmani Folau-Hola ke ne ʻoatu ʻa e hisitōlia pea mo e piokalafi nounou ʻa e tamai ko eni. Pea ka hili ia, ʻe tau toe fakaafeʻi e faihiva ke ne tataki mai kiate kitautolu e himi fakataha, ʻE ʻOtua ko e Tupuʻanga. Lau eni, lau eni ko e tofiʻa, neongo hono lēsisita, kuo pau ke vetekina, fai ke toʻo meiate kita. Ko e tofiʻa ʻi loto langi, fula ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau houngaʻia ko ha ʻaho fakaʻofoʻofa ke fakatahatahaʻi mai ai ʻa kimautolu ʻe he tamai, ko e kui, ka ko ha kaungāmeʻa kiate kimautolu. ʻOku mau houngaʻia ko e ʻaho lelei kuo ke ʻomai ai ʻa kimautolu ke mau fakahekeheka ai ʻa e folau ʻa e tokotaha ko ē. Ka kimuʻa ia ʻe Tamai, ʻoku mau tomuʻa fakaafeʻi ho Laumālie, ko ia ko e ngaahi polokalama ʻo e ʻaho ko eni, ke ke hanga ʻo tataki ia. Mau lotu ʻo kole ki hoʻo ʻAfio, ko ia ko e pongipongi ko eni, ʻoku mau fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio, ko ia ko houʻeikisia ʻa e ʻapi ni, ʻoku ʻi heni ʻa Havea Tuʻiʻāteihi, kae ʻumaʻā hono fale. ʻOku mau vikiviki pea mau laukau ʻaki ko ʻemau Tonga. Neongo ʻoku mau takafia he fonua muli, ka ʻoku mau manatua pē ʻa e ngaahi tukutala naʻe fai kiate kimautolu ʻi homau fonua tupuʻanga. Mau lotu ʻo tangi mo kole ki hoʻo ʻAfio, ko ia ko e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. ʻAloʻofa ʻo kau ʻi he kau taulaʻeiki, ʻamanaki ke nau fai ha tūtuuʻi kiate kimautolu. Mau ʻiloʻi ko e tūtuuʻi ʻoku ʻamanaki ke fai kiate kimautolu, he ʻikai toe ʻaonga ia kia ʻAtunaisa. Kae ʻaonga ia kiate kimautolu ko e ʻoho fononga e moʻui ʻoku mau fai. Mau kole ki hoʻo ʻAfio ke ke fakaava homau loto, ke mau toʻo, pea mau ako ha ngaahi pōpoaki ʻo e ʻaho ko eni. Kole ke fai ha fakatapu. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻi hotau lotolotonga he pongipongi. Tapu mo lotu ʻiate ia mo e hoa Nikoleti. Tapu ki he fahu, Siko Maile. Tapu pea mo e pekia ʻoku ne fakatahatahaʻi mai kitautolu he houa ni. Tapu foki ʻa Pīsope mo hono kau tokoni. Pehē foki ki he kau taulaʻeiki kotoa pē heni mo kitautolu. Pea pehē foki ki he Siasi Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ʻi he ʻAho Kimui Ni. Fakahoko fatongia mo kitautolu, fakafeʻao ki he mēmipa ko eni ko ʻAtunaisa. Pea te fakatapu kimoutolu kotoa pē fāmili. Maheni. Kaungāmeʻa. Mou tuku taimi, ka mou fakamahuʻingaʻi mai ʻa e fakafeohi ko eni. Pea mo e tangataʻifonua ʻo Haʻa Teiho, ʻAtunaisa, ko e tamai, ko e kui, mo e tonu. Fakamolemole pē, ko e fakatamaki kuo hoko kia ʻEtimani mo hono hoa, ʻikai ke na lava mai ki heni, pea ʻoku ou tuʻu ke fakahoko atu e fatongia ko ia. Ko e piokālafi ʻo ʻAtunaisa. Fakamolemole pē ka ʻi ai ha kiʻi tōnounou pe ko e fehālaaki, fakamolemole au koeʻuhi ko e taimi nounou hoko ai e fokotuʻutuʻu foʻou ko eni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke kau mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo tataki ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē. Ko e ʻAtunaisa naʻe tupu mei he ongo mātuʻa ko Poisi Mafi pea mo Palu. ʻO fai ai foki ʻa e fakavivili taimi ʻe niʻihi pe ko ʻena tupunga mei fē, ka mou fakamolemole pē. Ko Poisi. Hangē ko hono konga nai hono toto ki Switzerland. Pea naʻe haʻu ai faifolau mai naʻe siana ni hono hako ʻi Haʻapai, ʻo e kau Walter ko ia. Tama ko Fīnau Uata, pea no tama lahi ai ko Siaosi Uata, naʻa mau pē ʻoku ʻoiki, pea pē kau ʻalu, kau kaivai kotoa pē, naʻe taʻu lahi ʻene ngāue ʻi he folau tahi. ʻAi ke. Ko Palu. Ko Palu, fefine mei Houma. Haʻu mai mei he Haʻalalo. Naʻe fanauʻi ʻe Palu mo Poisi ʻa e fānau ʻe toko nima. Naʻe lahi taha ko Sione Folauhola Kimalinoa Mafi. Hoko ai ko Tēvita Mafi. Fika tolu ki ai ko Taʻufoʻou Mafi. Ko hona ongo tuofefine ko Luisa Pōleʻo, ko e ongo iiki ia pea mo Fīnau. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi vivili koeʻuhi ko e ngaahi fakaiku ko eni ʻa e kau tangata ko eni, pea ʻoku tau ʻilo ai pē ʻa e kuonga ko ē naʻe meimei fakaiku pē ia ki ha manako pē ʻa ha taha. Ka ko e pē naʻe fakaiku taʻu Folauhola pē ʻa Sione ia. Mafi leva Tēvita. Pea Taʻufoʻou pē ʻa Taʻufoʻou. Fakahingoa pē ʻa ʻenau fānau nautolu ia ki ai. Fakaiku pē. Ka ko e pehē ko hono totonu ko e Mafi. Fānau ko ia ʻa Sione Folauhola, ʻa ia ʻoku ʻi ai ko ena ʻAtunaisa. Ko e lahi taha, Feʻao Moeata Mailei. Fika ua, ʻAtunaisa. Fika tolu, Faingaʻa. Fā, Sione Kaipelea. Fika nima ko Meleseini. Fika ono, Matineti. Fika fitu ko Sisita Hā ko Mōsese. Naʻe maʻu hoa ʻa ʻAtunaisa ki Tefisi. Fefine ko Hena. Hena Māhina. Fāʻeleʻi ʻe ʻAtunaisa pea mo Hena e fānau. Ko e lahi taha ko Vaisiliva. Hoko ki ai ko ʻEtimani. Valeti. Hoko ki ai ko ʻElifeleti. Ko Maika. Hoko ki ai ko Mōsese. Ko Paula, ko Sinesiʻosi Pekia. Hoko ki ai ko Tēvisi. Ko Sisita Hā ko Tuitui. Fakamolemole ko e Sione Folauhola naʻe maʻu hoa ia kia Tuitui. Ko Tuitui ia mei Pea. Maʻu fanga. Fāʻeleʻi ʻa ʻAtunaisa he 1928, Fēpueli ʻaho 2. ʻAtunaisa naʻe ako he Kolisi Tonga. Pea naʻe lahi hono ngaahi piokalafi ʻo ʻAtunaisa ʻene kau mai ʻi he ngaahi manatu melie ko ē naʻa fanongo he pō ʻe ua ko ē kimuʻa ni. Tangata naʻe mohu talēniti ʻi hono nima. Tangata naʻe tufunga. Nima meʻa. Naʻe toe taka ʻenisinia, pasikala. Pea naʻe taka faiva ʻi he ngaahi sū. Tā meʻalea, penitio. fonu talēniti e tangata ni. ʻA ia ko e lau, ka meimei manako ʻi he ngaahi pasikala. Tangata moʻui manavaʻofa. Naʻa ne tauhi kakai lelei, tauhi fāmili lelei, taki fāmili lelei. Naʻe fakahoko fatongia lelei kia Havea mo hono fonua. Naʻe ʻulungaanga faingofua he meʻa ko e fakafeohi. He naʻe manako he fakatamaiki. Naʻe ʻikai ke toe ha feituʻu heʻene maheni mo e kakai ko ia. Naʻe nima mālohi ki ʻuta, pehē ki kolo pē. Lava ke ne fakatahatahaʻi e fānau mo e fāmili. Naʻe hoko pē ko e taki fāmili lelei. Taimi lahi, ʻeku manatu, meʻa naʻe ʻilonga lahi ai e tangata ni, naʻe fakatamaiki, naʻe konā. Naʻe konā ka naʻe ʻikai ke lava ke tukuange hono fāmili. Lava pē hono fatongia fakafāmili. Mahu pē ʻa ʻuta. Fakaakoʻi pē mo e fānau. Fatongia kehekehe he kolo. Takimuʻa pē ai. Ko e ʻikai ke faʻa lava ke u fakamatala ki he ʻulungaanga ʻa e moʻui ʻa e tangata ko eni. Meʻa pē naʻa ku ʻilo, ne ʻofa ʻiate kimautolu. Ne lahi ange ʻene ʻofa he fānau, hono fafine mo hono mei tangata heʻene ʻofa hono fānau. ʻAtonaisa. Fakamolemole. ʻE ʻi ai ha tōnounou kiate koe. Ko e koloa lahi naʻa ku maʻu mei koe hoʻo moʻui. Pea pehē ki he fāmili, ʻulungaanga, tauhi kakai, tauhi fāmili. Ko e pole ia kiate au, ko e fānau, paea. Ke tau hoko atu e moʻui naʻe ʻi ai ʻa e tamai, ko e faʻē, ko e kui. Ke tau feʻofaʻaki. Tauhi e vā. Hangē ko e vahevahe lelei naʻa tau fanongo ki ai ʻanepō. Hono tauhi. Meʻa pē ʻilo ai tautolu fānau ʻe kiʻi tau feʻofaʻaki. ʻAlu atu nai. Ko Havea eni mo Nikoleti. Ngā meʻa. ʻAmusia koe. Houʻeiki sia. Fononga. Taulaʻeiki ia. Mo ʻene lau fakaʻilonga pē ʻaho. Ko e tangata lelei. ʻE ʻaho ko eni. ʻAlu. ʻOtua ʻofa ʻi. ni, ʻenau lava ke kau ki he konga ʻuluaki ʻetau polokalama malanga he hoʻatā ni. ʻOmai e piokalafi mo e hisitōlia ʻo e tamai ko eni, tau toki lava fanongo. ʻI he faingamālie ko eni te tau fanongo kia Lavini Fonokalafi, ʻene fai ha lea maʻatautolu. Ka hili e lea ʻe fakahoko ʻe Lavini Fonokalafi, te tau fanongo kia Loiola Vea, ʻene fai ha lea. Ka hili e lea ʻe fakahoko ʻe Loiola Vea, te u maʻu ha faingamālie ke vahevahe ha kiʻi fakakaukau maʻatautolu ʻi he pongipongi ni, pea ka hili ia te tau toki hoko atu. Tuku muʻa ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo fakahoko atu pea mei he tuʻunga lea ni. ʻE ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u vahevahe atu ai ha ngaahi meʻa pē kuo haʻu ki heʻeku fakakaukau ʻoku ou loto ke u vahevahe. Fie tuku heni ʻeku fakaʻapaʻapa makehe ki he maʻu mafai pule fakatahaʻanga ni, Pīsope Mafi, kae pehē kia Haʻa Taki Lotu ʻoku tau kau fakataha ʻi he pangai mamahi ni. Fie fakahā eni ʻeku fakaʻapaʻapa makehe kia Havea Tuʻihaʻateiho, kae ʻumaʻā foki ʻa Nikoleti, ʻoku tau kau fakataha he ʻaho ni. Fie fakaaʻu atu ʻeku fakaʻapaʻapa kiate kimoutolu hono kotoa, ʻa e fāmili mo e kāinga, kae ʻumaʻā foki e kāinga ʻofa ʻoku tau ʻi heni ʻi he ʻaho ni. Fie tuku ʻeku fakaʻapaʻapa ki he tamai, tokoua, ko e kui, ʻoku makatuʻunga ai ʻetau ʻi heni ʻi he ʻaho ni, ko ʻAtunaisa Folauhola. ʻOku ou loto pē ke u fakafeʻiloaki atu au, mahalo ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku nau fehuʻia pe ko hai au. Hangē ko ia ne fakalea he tokotaha ʻoku ne tataki kitautolu, ko ʻAlavini Fonokalafi au. Mahalo pē ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku nau ʻiloʻi au. ʻOku ou lele mai pē mei he tafaʻaki fakahahake ʻi Tongatapu, mei he kolo ko ia ko Talameafoʻou. Ka naʻa ku manako fefine mai ki he Sila Pelu Ua. ʻOku ou maʻu hoa ai pea mo e taha e ngaahi mokopuna ʻo ʻAisati Vea, ko Seiʻaute hono hingoa. ʻOku ou maʻu ha kiʻi fānau ʻe toko tolu. Pea naʻe fāʻeleʻi kotoa ʻa kinautolu ʻi Haʻateiho. ʻOku lahi ange ʻeku taimi naʻa ku nofo ai ʻi Haʻateiho ʻi he taimi ko ē ʻi Talafoʻou. Pea mau hiki mai ki muli ni, ʻa ko e taʻu pē eni ʻe nima. Koeʻuhi ko ha feinga ako fakatamai. ʻOku ʻikai ke tau kau heni pea mo Seiʻaute, ka ʻoku ne fakahā mai ʻene ʻofa. Kia Havea, pea mo hono kāinga. Kae tautautefito ki he kui mo e tamai ko eni ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. ʻOku ne kau atu ki he taha e ngaahi sivi fakavaeua taʻu ʻa e ʻapiako ʻoku ne kau ki ai. Tuku muʻa ke u vahevahe atu ha meʻa ne vahevahe mai heʻeku foha ʻi he ngaahi māhina kuo maliu atu. Naʻa ʻaho ʻe taha naʻe foki mai ai ki ʻapi mei he tuku e lotu. Naʻa ne haʻu ʻo vahevahe fiefia ki he talanoa ko eni. Mami, kuo u ʻalu atu mo e taha e kau tokoni pīsope ʻo ʻave atu e sākalameniti ki he tokotaha ko eni. Ne pehē ʻe he foha ko eni, ko hono hingoa ko ʻAtunaisa Folauhola. Ko ʻene haʻu mei Hateiho. Mahalo pē ko hotau kāinga. Naʻe hili mei ai ʻa e ngaahi māhina, ne u maʻu e faingamālie mo e taha ʻeku kaungā ngāue he uōti ʻoku mau fakakaungātāmaki ai, ke ma ʻaʻahi atu ki falemahaki, koeʻuhi ko ha fiemaʻu tokoni pē mei he tamai ko eni. Ne hili kotoa e ngaahi polokalama fakasiasi ne mau fai, ne mau vahevahe ʻa e ngaahi talanoa lelei ʻaupito mo ha toko ua hono ngaahi ʻofefine naʻa na haʻu mei ʻAositelēlia. Ne mau talanoa fiefia, ne mau vakai ki he fofonga e tamai ko eni. ʻOku ne fiefia, nonga mo fiemālie. Naʻa ʻi ai ha meʻa mahuʻinga ne u ako ai ʻi he vahaʻa taimi ne mau fepōpoakiʻaki ai ka mau māvae. Naʻe ongo mei ai ʻa e ngaahi lea ko eni. Mahalo ʻoku tau anga maheniʻaki pē ia ʻi he taimi ʻoku tau fepōpoakiʻaki ai. Mo nofo ā ka tau toki feʻau, ka tau toki fetaulaki. Mo nofo ā ka tau toki fetaulaki. ʻI he ʻaho ni, kuo tau ongoa, ongona ha ngaahi lea tatau pē. ʻAtunaisa, nofo ā, folau ā, ka tau toki fetaulaki. ʻOku faingataʻa ke tau lava ʻo tukuange ʻa e ngaahi ongo fakaʻofa ko eni. Tuku muʻa ke u lave ki ha meʻa ʻe ua ʻoku ne hanga fakatahatahaʻi mai e ngaahi fāmili, kāinga, siasi, kolo, aʻu pē ki he fonua, ʻo hangē tofu pē ko ia ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. Ko e meʻa ʻuluaki, ko e taimi ʻoku faʻu ai ʻo ha fāmili foʻou. ʻOku ne hanga ʻo fakatahatahaʻi kotoa mai kitautolu, ʻa e ngaahi fāmili, kāinga, kāinga ʻofa, mo kinautolu pē ʻoku nau loto ke kau mai ki he ngaahi fakatahaʻanga ni ʻi he taimi ʻoku tau faʻu ai ha fāmili foʻou. Pea ko e meʻa hono ua, ʻoku makatuʻunga ai ʻetau ʻi heni he ʻaho ni, ʻi he taimi ʻoku hoko mai ai e mate ki heʻetau moʻui. ʻOku ne ʻomai kotoa kitautolu ke tau fakatahataha mai ki he ngaahi haʻofanga peheni, ke fakahā ai ʻetau ʻofa mo ʻetau houngaʻia ʻi he vahaʻa taimi kuo ʻomai ʻe he ʻEiki kiate kitautolu ke tau moʻui ai ʻi he māmani. Tuku muʻa ke u talanoa ki ha ongo meʻa lalahi ʻe ua ʻoku ne hanga ʻo taʻofi kitautolu mei heʻetau toe foki hake ki heʻetau Tamai Fakalangi. Ko ha mahino ia he ʻikai toe mole mei heʻeku fakakaukau ʻo aʻu ki heʻeku mate. Ko Ko e ʻuluaki, ko e angahala. ʻOku faʻa ui ʻe he niʻihi ʻo pehē, ko e mate fakalaumālie. Ko e meʻa ʻuluaki ia ʻoku ne taʻofi kitautolu mei heʻetau toe foki hake ki heʻetau Tamai Fakahēvani. Ka ko e angahala, ʻa ʻetau ako ʻi he moʻui ni, ke tau ʻiloʻi pē ʻa e lelei, ka ʻikai ke tau muimui ki ai. Ko e angahala, ko e meʻa ʻuluaki ia ʻoku ne taʻofi kitautolu mei heʻetau toe foki hake ki heʻetau Tamai Hēvani. ʻI he taimi ʻoku tau ako ai ke tau ʻiloʻi ʻa e lelei, ka ʻikai ke tau fai ki ai, ʻoku ui ia ko e angahala. Ko e meʻa hono ua, ko e mate. ʻA ia ʻoku ui ko e mate fakaesino. Ko e mate, ko e mavahe ia ʻa e laumālie pea mei he sino. Neongo ʻoku kei moʻui pē laumālie, ka ʻoku mate sino. Ka ʻoku ne ʻalu atu ia ki he tafaʻaki ʻe taha, ʻo tatali ai, kae ʻoua leva kuo hoko mai ʻa e tuʻutuʻuni ʻa hotau ʻEiki Huhuʻi ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku tau monūʻia ʻi heʻetau hoko ko e ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine ʻa ʻetau Tamai Fakalangi, ʻoku ne ʻomai ha tokotaha ke ne tokoniʻi kitautolu ke tau lava ikunaʻi ʻa e ongo meʻa ʻe ua ko eni. Naʻe hoko mai ai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻo hangē ko ia ʻoku tau tui tatau ki ai, ʻo tokoniʻi kitautolu ke tau lava ʻo toe foki ange ki heʻetau Tamai Fakalangi. ʻI heʻene hanga ikunaʻi ʻa e ongo meʻa lalahi ʻe ua ko eni, ʻa e angahala pea mo e mate, ʻi he fakalelei naʻa ne fakahoko ʻi he funga ʻo e kolosi. Hā ngaahi faingataʻa te tau foua, manatu ʻoku ne ofi ʻaupito kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai e fehuʻi ʻoku pehē, hā e mamaʻo ʻa e ʻOtua meiate kitautolu? Ko u tuku muʻa ke u fakahā atu e kiʻi ʻilo ko eni ʻoku ou maʻu. Ko e mamaʻo ʻa e ʻOtua meiate kitautolu, ʻoku mei hoʻo tui pē ki he kelekele. Kapau ʻoku tau fie talanoa pea mo e ʻOtua ke tau tūʻulutui pea lotu mo hū kiate ia. Tuku muʻa ke hoko e ngaahi manatu melie ki he ngāue ʻa e Tamai ko eni ko ha meʻa ke ne hanga tekeʻi kitautolu, ke tau hoko ko ha kakai lelei ʻi he kahaʻu. Ko kitautolu kāinga, nautolu kāinga mei Haʻateiho, Tuʻi Haʻateiho, mou kiʻi ʻalu ʻo kiʻi fakatotolo ki hono hisitōlia. Hā ʻenau ngaahi ngāue lavameʻa naʻe lava ke nau fai. Pea ʻoku ou palōmesi kiate kimoutolu ʻe kehe e taimi te mou toe sio ai ki he houʻeiki, pea mo e nōpele ko eni he taimi te mou toe fetaulaki pea mo ia. Ko e fakakaukau tatau ia ʻoku ʻomi kiate kitautolu ʻe kāinga, mo ʻAtonaisa, ke tau fakakaukau. Hā e ngāue lelei, tau manatu melie ki ai, pea tau fakaʻapaʻapa ʻo fai e ngaahi ngāue ko ia. Fakaʻosi ʻaki pē ʻoku ongona mai ʻa e leʻo ʻa ʻAtonaisa kiate kitautolu, fakataha pea mo e ʻEiki ʻoku pehē, kapau ʻoku mou ʻofa ʻiate au, fai ʻeku ngaahi fekau. Pea tauhi ʻeku ngaahi fekau. Kapau mou ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mou fie nofo fakataha pea mo e tokotaha ko eni, tauhi ʻene ngaahi fekau. Ko e kiʻi poupou pē ʻoku ou fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. ʻE kāinga, ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ai pē he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono fakatapu atu mei muʻa ni. Lord Havea Tuʻi Haʻateiho. Kole fakamolemole atu. Tuku muʻa ke toʻo e kiʻi faingamālie ko eni ke u kaungā kau fakataha ai mo e niʻihi ne vahevahe ʻa e ngaahi pōpoaki kimuʻa ʻiate au, ke lava ʻo hoko atu ʻi he laumālie tatau. Hangē ko e ngaahi vahevahe ʻoku tau fanongoa, mahalo ʻoku mou vakai pē ki ai, he tuʻunga, he taʻu. ʻOku lava ke maʻu ʻi ai, Lord Havea Tuʻi Haʻateiho. ʻOku mau lau tāpuaki he faingamālie ʻoku lava ke mau. Taimi naʻe ilifia ai ʻa Selemaia ʻi hono ui ke hoko ko e palōfita, ʻe fekau ʻe he ʻEiki, teʻeki ai fanauʻi koe ki he māmani, ʻoku ui koe ke ke hoko ko ha palōfita. ʻE kāinga ʻi he pongipongi ni, ko e kiʻi pōpoaki mo e kiʻi fakakaukau nounou te u lava ke vahevahe maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni ʻoku ou ʻilo. Mahalo pē ʻikai ke toe fuʻu loko ʻaonga ia kia ʻAtunaisa. Ka koeʻuhi ko e hala fononga e moʻui ni, mo ʻeta teuteu ʻoku fai ke ta maʻu e meʻaʻofa mahuʻinga naʻe talaʻofa mai he ʻEiki maʻa kitautolu ko e moʻui taʻengata. ʻOku ou fakaʻamu ke vahevahe ʻa e kiʻi fakakaukau naʻa ku lava ke teuteu ke vahevahe maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni. ʻOku ou laveʻi, ʻoku ou kaungā kau fakataha pea mo ʻAtunaisa, ʻema hoko ko e mēmipa kakato ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, naʻe ʻi ai ha fuakava naʻa ma fakahoko mo ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Naʻe lea e ʻEiki ʻo pehē, ko au pē ko e hala, moʻoni pea mo e moʻui. ʻE ʻikai ʻaupito haʻu ha tangata ki he Tamai, ka ʻiate au. Kapau ʻe fakafokifoki ʻetau moʻui mo ʻetau fakakaukau ki he folofola, ʻa ʻene talanoa ki he moʻui ʻa e Fakamoʻui pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he taimi naʻa ne ʻi he māmani ai. Ko e fakakaukau ia ʻoku ou loto ke vahevahe maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ni. Naʻa ne talamai tonu, ko au pē ko e hala, moʻoni, pea mo e moʻui. ʻIkai ʻaupito fakahaʻu e tangata ki he Tamai, ka ʻiate au. Naʻa ne ʻomai ha ngaahi sīpinga lalahi ke tau muimui mo molomolo muivaʻe ki ai, ka tau lava ke maʻu e tāpuaki ʻoku ne finangalo ke tau aʻusia, ko e moʻui taʻengata mo hotau ngaahi fāmili. ʻI heʻeku maʻu e faingamālie ke ʻilo, ʻoku ou maʻu e tatau pea mo ʻAtunaisa ke fai e fuakava pea mo e ʻEiki, ʻi he ʻaho ne ma fou ai e matapā ʻo e papitaiso, ne ma fuakava ai pea mo ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻOku ou loto fiemālie ke toʻo kiate au ʻa hono huafa, ke manatu maʻu pē kiate ia, mo tauhi ʻa ʻene ngaahi fekau. ʻI heʻeku tupu hake ʻi he ongoongolelei taʻengata ko eni, ne lava ʻo akoʻi au ke u ʻilo ʻe ʻi ai ha palani maʻongoʻonga naʻe teuteuʻi mo fakatoka ia ʻe heʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani ʻi he langi, ke ta lava ʻo muimui ai ke fakafaingofuaʻi ʻa ʻeta ngāue ʻi he hala fononga e moʻui ni, ʻoku fonu e fili pea mo e ngaahi ʻahiʻahi, kae ʻumaʻā e ngaahi faingataʻa. Ka ʻi he taimi te ta fononga ai mo muimui tonu ki he palani ko eni, ʻoku ou ʻiloʻi ta maʻu e tāpuaki ko ia ke ta aʻusia ʻa e moʻui taʻengata. ʻI heʻeku lave ki he palani, ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ʻi ai ha niʻihi tokolahi he malumalu e fale ni ʻoku talēniti ki he ngāue tufunga pe ko e ngāue langa, ʻo hangē ko e ngaahi talēniti ʻo ʻAtunaisa ne tau fanongoa he ngaahi manatu melie ʻo e efiafi. ʻI he taimi kotoa pē te ke langa ai pe fou ai ha ngaahi meʻa, kuo pau ke ke tā ha kiʻi palani pe ko ha kiʻi mape ke ke muimui ki ai, ke ke lava ʻo aʻusia ʻa e fakakaukau pea mo e meʻa ʻoku lava ke ke fakaʻamua ke ke langa. ʻEtau moʻui ʻi he moʻui ni, ʻi heʻetau hoko ko e fānau pele ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani, naʻa ne tokateu ai ha palani ke ta lava ʻo muimui ki ai, ke lava ai ke fakafaingofuaʻi ʻa ʻeta moʻui he moʻui ko eni, ke ta toe foki hake ʻo nofo fakataha pea mo ia. ʻE kāinga, ʻi he palani fakaʻofoʻofa ko eni ʻoku ne lava ke tali ha fehuʻi lalahi ʻe tolu, ʻoku nofo ha niʻihi tokolahi he funga e māmani ʻo tālafili mo fakafehuʻia, ko ʻeku haʻu mei fē? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou ʻi he māmani ai, pea ka hili ʻa e moʻui ni, te u ʻalu ki fē? Mahalo ʻi he tuʻunga pea mo e taimi ʻo e moʻui ni te tau lava pē ke tali fakafoʻituitui. Mahalo pē ʻe ʻi ai ha niʻihi ʻiate kitautolu te tau pehē, naʻa ku haʻu mei ʻapi, ʻoku ou ʻi heni ko e meʻa fakaʻeiki, pea ka hili eni, te u toe foki pē ki ʻapi. Fakamolemole pē, Lord Havea Tuʻihaʻateiho, mahalo pē ʻiate kitautolu e fakakaukau naʻa ku folau mai mei Tonga ʻi ha fatongia fakafonua, fakafāmili, ʻo tuku vakai ʻiate au Luani, ʻoku ou fakaongoongo ha taimi ʻe toe fakangofua ai ke foki ki Tonga ki he fāmili. Te tau lava pē ke fakakaukau pehē. ʻE tuku muʻa e kāinga ke u ʻomai ʻa e kiʻi fakakaukau ʻoku ou fakaʻamu ke fakaaʻu atu kiate kitautolu, ʻa e fehuʻi lalahi ʻe tolu ko eni. Haʻu mei fē? Ko e hā ʻoku ou ʻi heni ai he māmani? Ka hili e moʻui ni, te u ʻalu ki fē? ʻOsi hanga he ʻEiki ʻo fakahinohino mo ʻomi ʻa e ngaahi sīpinga kakato ke tau lava ʻo foua. Naʻa ne fononga ʻi ha vaʻa hala lōloa ke ne aʻu kia Sione ko e Papitaiso ke papitaiso. Naʻa ne fakahoko ha ngaahi mana lalahi ʻi he moʻui ni ʻoku tau ako pē mei ai. Naʻa ne fakaʻeveʻeva e pipiki. Naʻa ne fokotuʻu e mate. Mo ha ngaahi mana kehekehe ʻo e ʻofa naʻa ne maʻu ki he fānau ʻa e tangata. ʻO aʻu ki he ngaahi taimi Naʻe lave ki ai e ongo lea naʻe muʻa ʻiate au naʻa ne feilaulauʻi pea līʻoa ʻene moʻui. Koeʻuhi pē fakafaingofuaʻi ʻa e ngāue ʻoku lava ke ta fakahoko. Talanoa he folofola ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻi he kamataʻanga e tohi ʻa Sēnesi ki hono foʻu mo hono fakatupu e māmani. ʻE lava ke talanoa ai e Fuakava Motuʻa ʻe kāinga, ʻi he taimi ne tau nofo fakataha ai ʻi he maama fakalaumālie, pea mo ʻetau Tamai Fakalangi. Ne fili ʻa Lusefā pe ko Sētane ʻetau ʻiloʻi, ke ne haʻu ki he māmani. Pea ʻi heʻene taumuʻa, ke fakamālohia e tokotaha kotoa pē, ke ʻoua naʻa toe ʻi ai haʻo fili, ka ke muimui ki he finangalo ʻo e ʻEiki. Naʻe toki lava ke hanga ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo feilaulauʻi pea mo e palani ʻo ʻene moʻui, ke ne haʻu ki he māmani. Pea te ne ʻomai e finangalo ʻetau Tamai ʻoku ʻi he langi, tau lava tauʻatāina ke tau fili, ke muimui kakato ki he ngaahi finangalo ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani ke tau lava ke maʻu e ngaahi tāpuaki ʻoku ne teuteu maʻa kitautolu ke tau lava fiefia ai mo hotau ngaahi fāmili. Kāinga, ko e taha ia e misiona maʻongoʻonga taha ʻa e Fakamoʻui pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi he taimi naʻa ne ʻi he māmani ai, ne lava ke pekia, ʻa ia ʻoku tau laveʻi kotoa, tau lava ke muimui ʻi heʻene tā sīpinga. Ko ia ʻoku tau lava ke ʻi heni ai he ʻaho ni, ke fakahā ʻetau ʻofa mo ʻetau fakamāvae, teuteu ke fakahekeheka e folau ʻa e Tamai, ka ko e pēteliake ʻofa ki he fāmili. ʻE kāinga, hangē ko e vahevahe pea mo e kiʻi talanoa tuʻa naʻe vahevahe ʻe he pīsope ʻi he ʻaneefiafi, ki he lāpai pea mo e tangata ngaohi koa. ʻE ʻikai ʻaupito ke ngāue ʻa e fakalelei pea mo e feilaulau naʻe fakahoko ʻe he Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻetau moʻui, ʻo kapau he ʻikai ke ta lava toʻo ia, pea fakakaukau ki ai. ʻI he taimi ʻoku ou laveʻi ʻa e ngaahi fungavaka ʻoku tau kau ki ai, tau lava ke maʻu e sākalamēniti, ko e fakamanatu kiate kitautolu ʻa e feilaulau mo e ʻofa ʻa e Fakamoʻui ʻoku lava ke fakahoko meiate kitautolu ko ʻene fānau. Ka ʻi he taimi tatau, ko ʻene hanga ia ʻo fakafaingofuaʻi, fakahā mai kiate kitautolu ʻa e sīpinga pea mo e hala ke tau toe fou hake ai, ʻo nofo fakataha pea mo ʻetau Tamai ʻi hēvani, pea mo hotau ngaahi fāmili kuo nau muʻa atu ʻo tali mai pea mei he tafaʻaki ʻe taha. ʻE kāinga, ʻoku ou fakamoʻoni kiate kimoutolu, ʻoku moʻui ʻetau Tamai ʻi hēvani, pea mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou fakamoʻoni kiate kimoutolu, ʻoku ʻi he funga ʻo e māmani ha palōfita moʻui, ha tangata kikite, tangata maʻu fakahā ia, ʻe lava fakahinohinoʻi fakalaumālie kitautolu, tau lava ʻo malu mo hao he ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui. ʻAtonaisa, ʻofa atu mo ʻofa lahi. Naʻa ke akoʻi kimautolu he ngaahi meʻa lahi. ʻOku mau ako pē mei he ngaahi moʻui mo e ʻofa, fāmili, kāinga. Naʻa ke lava ke hanga ʻo fakahinohino meiate kimautolu. ʻOku ʻofa lahi atu. Naʻa ku foki atu ʻaneefiafi pea mei hili e polokalama ʻaneefiafi. ʻI ai ha kiʻi tokotaha ia ne fakakau ke mau ʻi he lava atu ʻo ʻave e sākalamēniti ki he tamai. Ne ma tau tuʻu pē ʻo kai pea naʻa ku talaange kiate ia, Finau, manatuʻi pē ʻoku toe ʻa heni. ʻI he ʻave ki ai e sākalamēniti. Mahalo pē kapau ʻe toe maʻu ʻe ʻAtonaisa ha faingamālie ke ne tala mai ha meʻa kiate au, mahalo pē ʻe kau ia he fakamanatu ʻe fakahoko ʻe ʻAtonaisa kiate au. Ke ʻoua naʻa ku fakapikopiko ke fakaaʻu e sākalamēniti ki heni. Taimi kotoa pē ʻoku mahino ai ki he fānau iufu, te mau lava atu ki he falemahaki ke sio ki he tamai ko eni. Naʻa ku sio honau fofonga ʻenau vēkeveke mo ʻenau fiefia. Neongo ʻemau leʻo kovi ʻe kāingalotu mo e kāinga fanongo ʻi he efiafi ni, ʻi he pongipongi ni, ka ʻoku ʻi ai e kiʻi hiva manako ʻa ʻAtonaisa ʻoku ne faʻa kole maʻu pē ke mau hiva. Ko e folofola mai ʻa Sīsū. Ne mau faʻa lava ke hiva ia. Ka naʻa mau lava ke fanongo ki he tokotaha ko eni ʻoku ne hiva fakataha mo kimautolu. Taimi ne hoko ai hono ngaahi birthday, ne mau lava atu. Neongo ʻemau leʻo kovi ka naʻa mau lava ke hiva. Ka ʻoku ne fakafiefia ʻemau sio ki he tamai ko eni ʻoku ne malimali. Pea ne fiefia. ʻOku ou ʻiloʻi ʻoku ne toe fiefia ange. He kuo kamata ke ne sio ki he ngaahi tāpuaki ʻo e ngāue lahi pea mo e ngāue faivelenga naʻa ne fakahoko he lolotonga e moʻui he māmani ko eni. Pea mo ʻene fai feinga ke muimui mo pikipiki mo molomolo muivaʻe ki he fakahinohino pea mo e ngaahi tokāteline naʻe finangalo ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani ke ne lava muimui pea mo molomolo muivaʻe ki ai ke ne aʻusia e moʻui taʻengata. Kāinga, ʻoku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu. ʻOfa lahi kia Loti Havea Tuʻihaʻateiho, mo e fua fatongia kuo lava ke ne fakahoko. ʻOku ou fakamoʻoni kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai pē ha taimi te tau tangi ai ki he ʻEiki ʻi he ngaahi meʻa ʻi he moʻui ko eni, te ne sītuʻa meiate kitautolu. Tatau ai pē pe ko e hā e ngaahi tōnounou ʻi he moʻui pea mo e hala fononga ʻoku tau ʻi ai, ka ʻoku ou fie fakamoʻoni kiate kimoutolu ʻe kāinga, ʻi he taimi pē te tau ui ai mo kole ai ʻene tokoni, ʻoku ne finangalo ke tokoni mo fakahaofi mo maluʻi kitautolu ʻi he ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui ko eni. ʻE kiʻi poupou pē mo e kiʻi vahevahe ʻoku lava ke fakahoko kiate kitautolu he pongipongi ni, ʻoku ou fai eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kāinga, fakamolemole atu ko e aʻu eni ki he konga fakaʻosi ʻo e polokalama he pongipongi ni. ʻE maʻu ʻetau hiva tuku ʻi he himi 187, ʻOfa ʻi ʻApi. Te tau fakaafeʻi kotoa Sione Taliaʻuli Kaulave ke ne fakaʻosi e polokalama he pongipongi ni ʻa e tau lotu tuku. ʻE toenga e faingamālie ko eni, ʻe tuku ange ia kia Pīsope Pafi. Kole ke u fakamalumalu atu he tala kakato e lotu pea mo e fonua. Tuku pē muʻa ke toe fakahoko atu haʻaku fakatapu mo fakaʻapaʻapa ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. ʻUnivalu ia ʻo e ʻunivēsi ʻoku ʻafio ʻetau mamaʻo. Fakatapu kiate ia ko e fakafaingamālieʻi ʻa e ʻaho ko eni, ko e ʻaho fakakoloa, ko ha ʻaho fakahekeheka ai e folau ʻa ʻAtunaisa Mausia Folauhola. Fakatapu atu ʻi haʻa taulaʻeiki, haʻa faifekau, fakatapu makehe kiate koe Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio. Houʻeiki sia ʻaho ni, mau lau koloa, lava meʻa mai ke fakakakato e ʻaho mahuʻinga ko eni. Fakatapu makehe ki he matāpule, ki he mafua ʻo Fale Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he fahu, pehē ki he pekia, pehē ki he uitou, fānau, pea mo e makapuna. Fakatapu atu ki siʻi ngaahi fofongaʻi tamai, fofongaʻi faʻē, kae aʻu atu e fakatapu ki heʻetau fānau. Talangata ʻiate kita fai ki tuʻa mamaʻo, kae fakakakato e fatongia ʻo e efiafi ni. Fakamālō ki hoku ngaahi kaungāngāue he pongipongi ni, kuo notongia e fatongia mamafa ʻo hono fakahekeheka mo hono malanga. Peteliake pea mo e tamai, ʻofa mo tōnunga e fāmili mo e lotu. Kāinga ʻofa mo kāinga lotu he efiafi ni. Ko e fakakaukau naʻe vahevahe ʻanepō kiate kitautolu. ʻI he tohi ʻa Mātiu hono vahe 22. Ka fehuʻi ʻe he loea ki he ʻEiki, ko e hā e fekau lahi taha he fono? Ka ʻoku lave lahi ʻanepō ʻi he fakakaukau ki he fekau hono ua, tau ʻofa ki he kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. Pongipongi ni kole ke fakamolemole atu. Tuku pē muʻa ke u fakaloloto he pongipongi ni ʻa e fekau lahi taha ʻi he fono, ke ke ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ho loto, ʻatamai, ivi, mālohi, pea mo ho laumālie foki. Kāinga, fehuʻi ʻuluaki ʻoku ou loto ke fakatō ki hotau ngaahi laumālie. ʻOku ʻi fē tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa ʻetau ʻofa ki he Fakamoʻui? ʻE tali ko ia ʻe he ʻEiki, ko fē pē tuʻunga ʻoku ʻi ai, ʻe hala fononga, ke ke toe ʻofa loloto ange, ke ke ʻofa moʻoni, ke ke ʻofa tuʻuloa, taʻeueʻia ʻa hoʻo ʻofa ki he Fakamoʻui. Ko e ʻuluaki ia mo e kamataʻanga ia ʻo e fono mo e ngaahi fekau. Ka ʻe anga fēfē ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai e hala fononga ʻo ʻetau ʻofa, ke toe fakamālohia ke loloto ange? Tuʻunga ia ʻa e fakakaukau te u lava vahevahe mo kitautolu he pongipongi ni. Ki he fehuʻi naʻa ku lave ki ai, te tau ʻofa fēfē nai ki ha taha ʻoku ʻikai ke ke ʻiloʻi? ʻE fakaloloto mo fakatolonga nai hoʻo ʻofa ki ha taha ʻoku ʻikai ke mo feohi? Ki ha taha ʻoku ʻikai ke mo teitei talanoa ha taimi, pe ʻe fanongo mai kia koe, pe te ke fanongo ki hono leʻo. ʻOku tuku nai ho taimi ki he tokotaha ko ia ʻoku ke nofo mo ia? ʻOku ʻi ai hao faʻahinga vā? ʻOku ofi fēfē ho vā mo e tokotaha ʻoku ke pehē ʻoku ke ʻofa tuʻuloa moʻoni ki he tokotaha ko ia? Tokua ko e ʻofa tuʻuloa moʻoni mo tolonga, ʻoku ʻikai ke lava ke mafeia ia ʻi ha fakakaukau ʻi ha pō pē ʻe taha mo ha ʻaho ʻe taha. ʻOku ou fakaʻamu pē ke tau toe fakakaukau lelei ki he ʻalunga ʻo ʻetau ngaahi faifeinga ki he ʻofa loloto mo tuʻuloa ki he ʻEiki. Naʻe fakahā ʻe he ʻEiki ki heʻene palōfita ʻo e onopooni, ʻi heʻeku fakakaukau he pongipongi ni, ʻo pehē, teuteuʻi ʻa e meʻa ʻaonga kotoa pē. ʻIo, fokotuʻu ha ngaahi fale. Ko e fale ʻo e lotu, ko e fale ʻo e ʻaukai, ko e fale ʻo e ako, ko e fale ʻo e tui, ko e fale ʻo e nāunau, ko e fale ʻo e maau, ko e fale ia ʻo e ʻEiki. ʻE houʻeiki fanongo mo kāinga ʻi he pongipongi ni, ko e pōpoaki ʻoku ou fie ʻoatu kiate kitautolu, ko e founga ia mo e meʻafua te tau lava ai ke fakamālohia ʻetau ʻofa ki he ʻEiki mo e Fakamoʻui, ʻa e fokotuʻu ʻa ʻapi ko e ʻiuniti mahuʻinga taha ia. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakataumuʻa kotoa pē kamata maʻu pē mei ʻapi. Ko e ngaahi kimui e moʻui ʻa ʻAtunaisa hangē ko hoʻomou meaʻi, taimi kotoa pē ʻoku mau ʻalu ai ʻo ʻahiʻahi ke tongia e fatongia ke ʻaʻahi ki he tamai ko eni, heʻikai ke mau lava ke fai pē kia ʻAtunaisa, ka kuo pau pē ke ne kole ke fai e meʻa kotoa pē ki hono hoa ʻi he loki ʻoku ʻi ai. Fai ko ʻene moʻui naʻe ʻunu mai hona loki ʻo fakataha, ʻo na next door pē. Meʻa kotoa pē ʻoku mau fai naʻe loto pē tamai ko eni ke fakakau pē hono hoa ʻofaʻanga. Ko e ʻiuniti mahuʻinga ia ʻi he ongoongolelei taʻengata ʻo Sīsū Kalaisi ko e fāmili. Ko ʻapi te tau lava ʻo kamata pē mei ai ʻa e meʻa kotoa pē. Akoʻi e lotu, akoʻi e tui ʻOtua, ʻa e falala ki he ʻOtua. He ko e kamataʻanga ʻo e poto he fakamatala ʻa e folofola, ko e manavahē kia Sihova. Ko ʻapi te tau akoʻi ki he fānau ʻa e faaʻi kavei koula ʻa ʻetau mataʻikoloa ko e Tonga. Ko fē pē feituʻu te tau ʻi ai ʻi māmani, kapau te tau moʻui ʻaki ʻa e faaʻi kavei koula ʻo tō ʻi he ʻofa, ʻe ʻilo ai kitautolu ʻe māmani ko e Tonga kitautolu. Pea kei loto ʻi Tonga pē ʻa e Tonga ʻoku tuputupuʻa. Neongo ko fē ha feituʻu te tau fakapae ai. Ka ko ʻetau fānau ʻi ʻapi, ʻi he fale ʻo e ako, ke nau moʻui fakaʻapaʻapa, ke nau mamahiʻi meʻa ʻenau tauhi ki he ʻOtua, tauhi ki he fonua pea mo e siasi, ko e sino hāmai ia ʻo e ʻEiki. Ka ko ʻetau fānau, ke nau tauhi honau vā. Nau vā ki he mātuʻa, vā ki he kau taki ʻo e siasi, ka tēpū honau vā pea mo e ʻEiki. ʻE fai e lotu fakafāmili fakataha. Ka ko e fakaʻānaua mo e vīsone ki he fānau, ke nau hū ki honau ngaahi loki kimuʻa ke nau mohe, nau tūʻulutui ʻo kole mo tangi ki he ʻEiki ke maluʻi kinautolu. Akoʻi kinautolu ke nau falala ki he ʻOtua, pea manavahē kiate ia. Akoʻi kinautolu ke nau ʻofa. Taimi lahi ʻenau faʻa lau pehē, fika ʻuluaki maʻu pē ʻa Tonga. Teti. Mahalo ʻoku mau fika ua, pe fika tolu. ʻOku lahi ange pē ʻo hangē ʻinasi ʻo e ʻEiki, ʻofa ki he siʻi fāmili Tonga. Fakatoki ai ha momo. Ko e ʻinasi ia e fāmili. Ko hono akoʻi e fānau ke nau ʻilo ʻoku ʻi ai e kakai ia ʻoku toe vivili ange ʻenau fiemaʻu ʻi heʻenau ngaahi fiemaʻu. Akoʻi ʻetau fānau ke nau ʻilo ʻa e tuʻunga te nau lava ke maʻu ai e moʻui taʻengata. ʻI he tohi ʻa Mātiu hono vahe 7 ki he 8, fakamatala mai kiate kitautolu kāinga ke akoʻi ʻetau fānau ke nau lotu. Ko e ʻuhinga ʻe kapau te nau lotu, te nau tukituki ʻe lava fakaava, te nau kole pea ʻe foaki. Tala mai he folofola, ʻikai ke ʻi ai ha tamai ia pe ko ha faʻē ʻiate kitautolu ʻe kole he fānau kiate kitautolu ha mā pea foaki ha maka. Pe kole ha ika pea foaki kiate kinautolu ha ngata. ʻOku pehē fakaʻānaua ʻe Tamai Hēvani ke fanongo kiate kitautolu. ʻOku tau kole e ngaahi meʻa lelei kotoa pē pea te ne foaki kiate kitautolu. Ko e palōmesi kiate kitautolu houʻeiki fanongo he efiafi ni, ko e founga ʻe fakaloloto ai ʻa ʻetau ʻofa tuʻuloa, ʻoku fiemaʻu ke tau lotu ke fanongo mai Tamai Hēvani kiate kitautolu. Pea ʻoku fanongo ke fiemaʻu ʻe Tamai Hēvani ke fanongo mai ki hotau ngaahi leʻo, ʻa e ngaahi holi hotau loto, ʻetau ngaahi fakaʻānaua, ʻetau ngaahi vīsone. Ko e fale ʻo e ʻaukai. Ne fakamatala ʻe ʻĪsaia hono vahe 53, ʻa e ngaahi tāpuaki ko ē ʻo e meʻa ko e ʻaukai. ʻI he Tokonaki Sāpate houa 24 ʻoku ou ʻaukai maʻu pē. Ko e ʻuhinga ʻoku hangē ʻe holi hoku loto ki he ngaahi tāpuaki ʻo e ʻaukai, ʻo hangē ko e holi ʻa e hainite ki he matavai. Ne fakamatala ʻe ʻĪsaia, fokotuʻu maʻamoutolu ha fale ʻo e ʻaukai, te ke toe ofi ange ki he Tamai Hēvani. Te ke toe lava maʻu mo ʻilo hono finangalo ki hoʻo moʻui. Te ke ʻilo e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke ke fakahoko. Te ne hanga vete ange e ngaahi haʻi ʻo e angahala. Te ke hanga tuku ange e ngaahi kavenga masafasia ʻi ho loto. ʻI hoʻo ʻaukai te ne fakatauʻatāinaʻi ʻa e pōpula. Ne maumauʻi e ngaahi haʻamonga ʻoku tau haʻamo fakaʻaho ʻi heʻetau moʻui. ʻE toe moʻui lelei, pea tupulaki maʻu ai pē hoʻo moʻui lelei. ʻE muʻomuʻa ʻiate koe ʻa e māʻoniʻoni, pea takinima koe he ʻEiki. Ko e talaʻofa fakaʻosi ʻo e ʻaukai ʻi he tohi ʻa ʻĪsaia ʻoku palōmesi mai. Pea ko e taimi te ke kole ai ki hono huafa, pea mo tangi kiate ia, te ne pehē mai, ko au eni. Kāingalotu, ʻoku ou poleʻi kimoutolu, kāinga, mou ō ʻo kai. ʻOua naʻa ke kai mo inu ʻa houa 24, lau e folofola pea ke ʻunu ke ofi ange ki he ʻEiki. He naʻa ne pehē kapau te mou ʻunuʻunu mai ke ofi kiate au, te u ʻunuʻunu atu kiate kimoutolu, pea tali ki hoʻomou ngaahi lotu. Ko e fale ʻo e ako mo e fale ʻo e maau. Kāinga, kapau ʻoku tau lotu ki he ʻEiki pea ʻoku tau fiemaʻu ha tali, ʻoku fiemaʻu ke tau lau fakaʻaho pea mei he folofola. ʻE hoko ia ko e tūhulu mo e kāpasa ki heʻetau fononga. ʻE fēfē nai haʻatau ʻiloʻi mo ʻofa toe loloto ange ki he ʻOtua, kapau ʻoku ʻikai te ke ʻilo hono ngaahi ʻalunga, kapau ʻoku ʻikai te ke ʻilo hono finangalo, kapau ʻoku ʻikai te ke ʻilo ʻa ʻene fakakaukau. He naʻa ne pehē ʻi he tohi ʻa ʻAisea, ʻoku ʻikai ko hoʻo mahalo ʻeku mahalo. Māʻolunga ange pē ʻa hēvani ʻo hangē ko ʻeku ngaahi palani fakatāutaha kiate kitautolu. Kāinga, ʻoku ou poleʻi kitautolu ke tau ako ke toe loloto ange ʻetau ʻilo ki he folofola, pea ʻilo ki he ngaahi fekau ke tau lava tauhi. Ko e fale ʻo e tui. Talamai ʻe Sēmisi ʻo hangē ko e ngaahi meʻa naʻa tau fanongoa, kapau ʻe ʻikai ʻi he sino ʻa e laumālie, ʻe mate ia. ʻE pehē pē ʻa e tui. Kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai ʻa e ngāue, ʻe mate ʻa e tui ko ia. Maumau taimi haʻate pehē ʻoku te ʻiloʻi e ʻEiki, ka ʻoku ʻikai ke te fai hono finangalo, ʻe mate e tui ia ko ia. ʻE fakaʻauʻau pē ke mate. Akonaki e ʻEiki kia Pita, naʻa ne pehē, ʻo ka ke ka toe liliu, tokoniʻi ho kāinga. ʻOku ou lotua koe ke ʻoua naʻa mate hoʻo tui. Ko e lea e ʻEiki kia Pita. ʻO ka ke ka toe liliu, tokoniʻi ho kāinga. Kāinga fanongo he efiafi ko eni, fiemaʻu ke tanumaki ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he ʻaho kotoa pē. Mau ʻofa lahi kiate koe ʻAtonaisa. Fakatauange ke ke toka he melino pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua kae ʻoua leva ke hoko mai ʻene pule pea mo hono mafimafi, ke tau toe fakataha ʻi he ʻapi ko ia kuo teu ʻe he ʻEiki maʻa kitautolu mo hotau ngaahi fāmili. ʻOfa lahi atu ki he fāmili, ki he fānau, pea pehē ki he makapuna. ʻIloʻi e foʻi lea ko e fānau paea, ʻoku ʻikai ke u faʻa fiefia he fanongo ki ai. ʻE paea pē ha taha kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai e ʻEiki. Ko e tokotaha te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata, ko e tokotaha koloaʻia taha ia he moʻui ko eni. Kapau te tau fai hono finangalo, heʻikai ke tau paea. ʻE nofo hono Laumālie ʻiate kitautolu, ke fakanonga, ke fakafiemālieʻi kitautolu he taimi ʻo e faingataʻa. ʻI he mālohi ʻoku ou maʻu, ʻoku ou pehē kiate kimoutolu fāmili, kāinga, pea mo e makapuna, ʻofa ke tau malingi mai kelesi pea mo e fakafiemālie ʻa e Laumālie, ke mou lava ʻiloʻi ʻa e palani huhuʻi mo taʻengata ʻa e ʻEiki, te tau toe lava pē ke feʻiloaki pea mo ʻAtonaisa. Ko e fakamoʻoni ia ʻoku ou fai kiate kimoutolu, loto ʻofa moʻoni, pea ʻi he huafa toputapu ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOku masani, ʻoku masani ʻa e meʻa kotoa ʻoku fai ʻapi. Fiefia ʻa e meʻa kotoa ʻoku fai ʻapi. Maʻu melino ʻa e fāmili, ʻomai ʻa e feʻofoʻofani. Hanga ʻalu pē ʻa e taimi ʻo fai ʻapi. Ko e ʻofa ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau lōnuku ʻi he kelekele ʻo Aotearoa. Kae feangiʻaki e matangi, pea angi mei he matangi tonga. Kae fetāʻaki ʻa e peau tā ʻo taimi, tauafu he vai ko Puna ki langi. Kae hake ʻa e ngalu taʻane he fanga ko Vakatūtaha. Tafi ai ʻi he loto fale, kuo huki tonu ai ʻa e fakamasiva ʻo e ʻaho ko eni, ʻa e tamai ko eni, ʻAtunaisa Folau, Folau Hola, ki he ʻalofi ʻo e ʻAfiona. ʻAi tauangaʻa ai ʻa Lōti Tuʻihaʻateiho, kae ʻumaʻā hono fale. Kae pehē foki kia Mafua, kae ʻumaʻā foki e fale ʻo Haʻa Matāpule. Ki he ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā foki ʻa e fahu. Kāinga mamahi, kaungā maheni. Pīsope, kae ʻumaʻā foki haʻa taulaʻeiki. Mau lōnuku he malumalu e fale ko eni. Koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Pea tala ʻe hai te mau lava ke toe ui ʻAtunaisa tuʻu mai. Mau lau he folofola ʻa e ʻAfiona ʻa e ngaahi mana. Fokotuʻu ʻa e mahaki, fokotuʻu ʻa e mate. Ka tala ʻe hai kuo lauiafe ʻa e lotu faka-Kalisitiane. Ka tala ʻe hai te mau toe ui ʻAtunaisa foki mai. Ka mau ʻilo pau ko e ui, ko e pule māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke ui atu ʻa e tamai ni, ko e kui, ke ne fakafeʻao ki he ʻalofi ʻo e ʻAfiona. Tuku ke hoko ʻa e ngaahi polokalama ʻo e pongipongi ko eni. Ko e teu fakahekeheka pē ʻa ʻene folau. Ka tuku pē ke mau tangi mo ui. Koeʻuhi ko ʻemau ngaahi manatu melie ki he ngāue tōʻonga ʻa e tamai ko eni. Tamai ē, mau hanga atu he momeniti ko eni. Koeʻuhi ko e pīsope kae ʻumaʻā hono tokoni, ko e ngaahi folofola naʻa nau tūtuuʻi. Ko e fale lalava. ʻO fai ai ʻemau fatufatu fala ʻi fale lalava. Ha ngaahi kupesi ke hoko ai ʻemau moʻui, ke mau ʻilo ai ʻa e hala ke mau toe foki atu ai ki he ʻAfiona. Ke hoko ʻemau moʻui ke mau ʻilo ʻa e ngafaʻi fatongia ke mau fai. Ko e pikipiki hama kae vaevae mangala. Tamai ē, fai tāpuekina Lōti Tuʻihaʻateiho, kae ʻumaʻā hono fale. ʻE pehē ki he kau matāpule. Kae ʻumaʻā foki ʻa e fahu mo e fakalāngilangi. Tāpuekina uitou kae ʻumaʻā e fānau. Hangē ko ia kuo tapa he pīsope. Neongo ʻoku mau lave, ko e fānau masiva mo e fāmili masiva. ʻA e huki tonu mo e māvae. Tā, ko e fāmili monūʻia, pea tuʻumālie. He ʻoku nau nofo ʻo faʻaki ki he ʻAfiona. Tuku ke hoko ʻa e folofola kuo tūtuuʻi he ʻaho ko eni ʻi kumuna homau loto koeʻuhi ko ʻemau ngaahi fatongia. ʻOatu ʻa e sino pea fakalaumālie. Pea ʻoua naʻa ʻi ai ha vahevahe ʻiate kimautolu, ka mau ʻilo ʻoku mau taha pē ʻi he lotu faka-Kalisitiane ʻa e ʻAfiona. Fai tāpuekina kimautolu. Ko e kāinga kotoa pē ʻi he malumalu e fale ko eni. Ka mau ka fakahekeheka e folau ʻa e tamai ko eni. Tuku ke ne folau atu, ka mau teuteu ke mau taau mo feʻunga ke mau foki atu ki he ʻAlo ki he ʻAfiona. Ko e kole mo e hū ʻoku mau fai ʻi loto maʻulalo moʻoni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mālō atu ki he fakahau, kia Teiho, kia Tealoa. ʻOku pē muʻa ke u paenga atu pē ʻi tuangalu. Ko ʻetau taimi kuo ungaunga. ʻAi pē muʻa ʻi he fafā ko eni. ʻOku pē muʻa ke meʻa mai ʻEiki Nōpele ʻEne ʻAfio. Pea kole ke fakatemi mo e fakatātā ange muʻa ia, ke tuʻutuʻuni ʻa e fale ni. Tuku pē hotau kāinga ko eni ʻi loto, ʻe hoko atu ʻa e hiva māvae mo e fakafeʻao ʻia ʻAtunaisa. Kotoa ko ia fakahaʻele mai e sino ʻo ʻAtunaisa. Ke kei vai fakahaʻele ki hono talitauʻanga. Mālō. Folofola mai ʻa Sīsū, ʻE mou fou ʻiate au, ko ia te ne kumi hala loi mo e Open ʻi fala. Ko e fakamolemole atu pē, ʻo ne ʻave atu ʻiate ia. ʻOku muʻa e faingamālie ko eni ke fakakakato e kiʻi fatongia fakaʻosi. ʻA e heka folau ʻa e tamai, ʻo e kui faitōnunga, ʻo e pēteliake ʻo e fāmili, ʻAtonaisa Folauhola ʻi he houa ni. Kole atu pē muʻa ki he punake, fakamolemole pē muʻa. ʻAi hua mai pē muʻa e himi, taha e ngaahi himi manako ʻa e tamai ni. ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau. Ka hili ia, ʻo fakakakato e lotu. Fakaʻosi, fai ke ka folau ʻa e tamai ni. ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto, pea ngāueʻi foki ai ʻeku ngaahi angaʻia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. ʻAmanaki lelei mo e fiefiaʻanga ʻo ʻeku ʻilo ʻi heni. Ko e fiefiaʻanga ʻo ʻeku ʻilo ʻi heni. Vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe kau ʻe he taulani, ʻoku laumālie holi, pea ongoʻi ʻo ʻilo, ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata, ʻengata, pea ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻI he mālohi pea mo e mafai ʻo e lakanga taulaʻeiki faka-Melekisēteki māʻoniʻoni ʻoku maʻu, ʻo tāpuekina e fonualoto ni. Hoko ia ko ha ʻapi māfana. Ko e mālohi ʻa ʻAtonaisa Folafola ʻi he ʻaho ni. ʻOatu mai ʻemau fakamālō ki Hoʻo ʻAfio. Ko e ngaahi tāpuaki ʻo e moʻui. Fakakoloa kimautolu, maʻa homau ngaahi fāmili, mau lava ke mau fiefia ai. Mau fakamālō ki Hoʻo ʻAfio ʻe Tamai, ko e faingamālie fakaʻofoʻofa kuo lava ke anga fakalaolao ʻa natura. Kau mau fakaʻekeʻeka. Lau. Ko e foki atu ʻe Tamai. Ka ko e pēteliake faitōnunga ʻa e fāmili. ʻI he pongipongi ko eni. Mai ʻemau fakamālō ki Hoʻo ʻAfio. Ko e koloa ʻave atu ʻi Haʻateiho. Maʻa Makua mo Fale ʻa Matāpule. Nau kei feilaulau ʻi honau taimi. Mau hei fakataha mo kinautolu. Tamai, ʻoku mau hanga ki Hoʻo ʻAfio ʻi he ʻaho ni. Tuku muʻa ʻa Laumālie ke ne nofoʻia ʻa e uitou. Mai siʻi fānau. Nau hokohoko atu ʻenau fai feinga ke muimui. Fakamaʻu ʻenau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tamai, ʻoku mau hanga ki Hoʻo ʻAfio ʻi he ʻaho ni. Tāpuekina muʻa kimautolu ʻoku fekauʻaki e fāmili, kāinga mo e maheni. Mau lava fiefia, ngaahi ui, ko e pāʻoniʻoni ange ʻoku fai kiate kimautolu. Mai ʻe mau hanga ki Hoʻo ʻAfio ʻi he ʻaho ni. Tāpuekina ange muʻa kia Maluʻi. Ua lotoni. ʻI he ngaahi hāhā ʻa natula. Ngaahi pai. Ngaahi kofuike. Pea ngaahi hihio mo e ngaahi fakatuʻutāmaki fakaenatula ʻoku tau pē Tamai. Ka ko Maluʻi. Ua lotoni ko e māfana. Tamai ko eni ʻaho. Ka finangalo ai ki te tuha. Fakataha. Hoko atu ʻemau fakafeangai ki he ʻAfio. Tamai, fakamolemole muʻa kimautolu mo e ngaahi tōnounou. Kuo fatongia ʻoku lava ke mau fakahoko. Mau ʻofa lahi ki Hoʻo ʻAfio. Mau fai eni ʻi he loto ʻofa moʻoni kiate koe. Huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOmai, ʻomai, ko e tangata. ʻOku kātaki hake ʻi Vaʻe, Fatuʻa, ko e fatongia ia ʻoku. Kātaki fakamolemole. Kātaki hake ʻi Vaʻe, Fatuʻa, fatongia ia ʻoku. Atu. Kātaki pē ʻo toʻotoʻo mai ke tolona e loa. ʻIo, ʻosi mai. ʻIo, ʻio. ʻIo, ʻunu mai kātaki. Mamaʻo atu. Ko Hone mo Manatu mo meʻa. Nau lau mai ka ko Susi. Tau ki he kakala ko e Alamea. Kakala hoa Fale Fisi. Tapu ki he ala folau ʻe kalia ʻe Tuʻi Tonga. Fakatulou atu. Ongo kafahau. Tuʻi Haʻateiho, Tuʻi Haʻatealoa. Tapu ki he fatu paepae. Havea Tuʻi Haʻateiho. Tapu ki he fahu, laine ʻo kei toputapu. Tapu ki he ʻulumotuʻa mo hono fatongia ʻoku kei fakatalutalu. Tapu ki he kelekele tupua, ko e ngoue Manukau. Pea fakatulou atu. Uitou. Fānau pea mo e makapuna ʻa Paea. Ka tuku pē muʻa ke fakakakato e fatongia. Fakamolemole atu, tama Havea Tuʻi Haʻateiho. Ngali ko e kahasi e fatongia. Fakamolemole ange muʻa e fāmili. ʻAtunga ʻemau kami, ko ʻemau vale he tauhi ʻeiki. ʻOku moʻoni e tala e folofola, ʻoku ʻi ai e ʻaho ia ke tō, ʻoku ʻi ai e ʻaho ke utu, ʻoku ʻi ai e ʻaho e lavea, ʻoku ʻi ai e ʻaho e faitoʻo. ʻAho e fanauʻi, pea mo e ʻaho e pekia. ʻAho ʻene faitoʻo. Tuku muʻa ke faitoʻo ai leva e fāmili he ʻaho ko eni. Naʻa fakahoko mai, ko Havea Tuʻi Haʻateiho, ʻe meʻa ʻi malaʻe. ʻE ko fakahoko ange ki he fāmili. Ngata ia he ʻaho ni fai meʻa vale. ʻO mautolu e ngaahi kafa. ʻO houʻeiki nōpele pea mo ʻEne ʻAfio. Ko e ngutu mautolu hūfanga he fakatapu. Houʻeiki nōpele pea mo ʻEne ʻAfio. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻeiki nōpele ʻe lea ʻi malaʻe. Ko e meʻa ʻoku haʻi ai hono ngaahi kafa, ke fai hono fatongia, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ai. Ko e ʻuhinga ʻeku fakahohaʻa. Pea kapau kuo hala hoʻomo maʻu, ongo kafahau, Havea Tuʻi Haʻateiho. Mou fanongo mai, ko e tala e fonua, ʻoku fakahifo e toa ko Hangai Tokelau. Ko e fuʻu toa eni ʻoku mānava atu. ʻOku ou fakamālō lahi kiate koe, Havea Tuʻi Haʻateiho, hoʻo loto tō, mo kei laumālie lelei ʻa e feituʻu na, ke meʻa he kiʻi ʻapisia tuʻa ni. Ko hai au ke liulalo ai e feituʻu na, ke ongoʻi ʻoku ou langilangiʻia. Naʻa mo e tumuʻaki ʻo e fonua, tumuʻaki ʻo Tonga, ʻoku liulalo heʻene tala fatongia he ʻapi ko Sialata. Ka ko hai au? Ko hai au? ʻO ia e vaka Siu, kuo mama ʻi moana. ʻOku pāpā pē au he teletele kanga, pea fesi hono fana, vilingia e hikuhiku sila. ʻO ia ʻene katonga, ʻoku kei haukafa pē ʻi he ʻUngaʻunga. Matapā ko Tukitoa, ko e vai ko Punakilangi, ʻaho ni tafe mālie e vai ko ʻAtele. Pea fakafetaʻi kia Sihova naʻe kei fakalaumālie e feituʻu na. Pea pehē ki he Fatu Paepae, pea ʻoku lave ai, pea mo e fāmili, ʻa e fakahū pea mo e ʻulumotuʻa, pea ʻoku kau he lau, pea tohi e tohi e puka e manatu. ʻO hāʻele ʻa e hako e Tamahā, ʻa e loto fale tuʻa ni. ʻA ia ʻeku kami mo e fie matamuʻa. Pehē ʻa e fakamālō, tangataʻeiki pīsope, lava e fakahekeheka e tamai ʻofa ko ē, ʻikai te sani tungua, naʻa ku kahasi e langilangi ʻo Sihova. Mālō muʻa e tala meʻa lelei. Mālō e taki maama, e taki ama, he ʻataʻi maama e Kalofiama, naʻe huelo he ʻotu Tonga, he 1792. Lave ai e kilikili tefua, pea u paasi ai ki he sila pelua, fakamālō lahi atu e ngaahi fatongia. Ko hotau tala, ka hili e fakahekeheka ʻa e folau siʻi ʻAtunaisa. Foki atu ʻa Fungaʻatele ki Fungaʻatele. Foki ʻa Vaikeli ki Vaikeli. Foki ʻa Punakilangi ki Pea. Ka ko e toenga, ko haʻaku ia. Ka hili pē eni, ka ko e tau lava ia. Ko e toenga ngaahi fatongia, ko e fakakakato he toa ko Hangai Tokelau. Fakamālō lahi atu e kāinga ʻe Havea Tuʻihaʻateiho, kae pehē ngaahi kupu fekauʻaki, ʻa e maheni pea mo e fāmili, ʻa e takatuʻa pea mo e takafale. Mālō he ngaahi fatongia. Fakatauange mo Sihova ke ne fakapulupulu ʻa e ʻEiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio, ka ko e kakala ʻo Haʻa Falefisi, ʻaki ʻa ʻene kelesi, ka mo ʻene tāpuaki, ʻa ia ʻoku mohu meʻa ʻi he funga ʻo e māmani. Pehē ki he siʻi kau taulaʻeiki, lava siʻotau ngaahi fatongia. Leveleva e malanga, kau tau atu. Tatali, tatali ange. ʻOku ʻi ai e fāmili mo e meʻa feʻiloaki mo e houʻeiki mo e meʻa kae ʻatā houʻeiki he tau toki tali tautolu, ē. Mo e kau taulaʻeiki. E fāmili ke mou feʻiloaki. Tonu e tala, ē? ʻOsi mai ngaahi laivi ka ʻo e ʻaho ni. Mālō. Ko e fuʻu kovi ʻaupito.